Radio,7 Live. Hallwer 3, gudde Mëtteg a wëllkomm um Radio 10,7 fir de Webinar Enseignement musical. Déi nächst annerhallef Stonn geet et am Musektakt ronderëm verschidden Themen, déi mam Museksunterrecht zu Lëtzebuerg ze dinn hunn. Als Rappell, Dir dobaussen kënnt ganz gären Är Froen eraschécken, dat per E-Mail iwwert fro at webinar Punkt lu oder awer och iwwer WhatsApp, dat geet iwwer d'Nummer 6 21 44 00 44. Jo, de Regierungsrot, deen huet Mëtt Juli d'lescht Joer gréng Luucht ginn fir de Projet de loi fir d'Reform vum Museksunterrecht am Gemengesecteur. D'Gesetz soll zur Rentrée 2022 gräifen an eng vun den Haaptnouvellë wäert sinn, datt den Enseignement musical vun deem Ament un fir Kanner gratis gëtt. Dat stäerkt d'Plaz vum Museksunterrecht am Bildungswiesen. Dem Educatiounsminister Claude Meisch no soll den Enseignement musical souguer e Pilier vun der Educatioun ginn. D'Aarbechte lafen op Héichtouren am Educatiounsministère, wou den Enseignement musical zanter 2018 ugesiddelt ass. Wien ass iwwerhaapt vum Museksunterrecht betraff? Ma dat si Chifferen, déi zum Beispill den Educatiounsministère no Dat sinn eng ronn 18.500 Museksschüler an dann nach ronn 800 Museksenseignanten. Involvéiert sinn am Ganzen 3 Conservatoiren, deen aus der Stad, dee vun Esch-Uelzecht an de Conservatoire du Nord Dikrech-Ettelbréck. Ma och 13 regional Museksschoulen, wouvunner der 9 an der AEM, der Association des Écoles de Musique, zesummegeschloss sinn, an zwar Diddeleng, Déifferdeng, Iechternach, Käerjeng, Munneref, Maacher, Péiteng, Wolz an de Kanton Réiden. 4 ginn da vun der UGDA Museksschoul organiséiert, Kanton Klierf, Syrdall, Uelzechtdall an Westen. Doriwwer eraus ass d'UGDA an 23 lokal Museksschoulen vun der respektiver Gemeng. De Public, dee vu Reformen am Museksunterrecht betraff ass, ass also grouss. An dëst ass also eng ganz gutt Geleeënheet fir e grousse Point ze maachen haut de Mëtteg bis 4 Auer. Ech hu 4 Invitéen bei mir am Studio a fir d'éischt emol eng Fro, Wat wär eng Emissioun iwwer Musek ouni Musek? Dat heescht, ech proposéieren elo menge 4 Gäscht mat hirer Begréissung en Takt Musek. Mir fänken un mat der Micky Thein. Si ass. Directrice adjointe an der UGDA Museksschoul. Haydn leet Iech an, Madame Thein, zur Verfügung gestallt dësen Extrait vun Blue Shift iwwer d'Datebank Shutterstock. Dat muss een natierlech och dozou soen. Wisou hutt Dir Iech Haydn erausgesicht? Ma fir d'éischt hunn ech mech fir d'Trompett entscheet, mol als an éischter Linn, well domat huet mäi musikalesche Wee eigentlech ugefaangen. Herno ass et e bëssen an eng aner Richtung gaang. Ech mengen, haut kéint ech deen Haydn-Concerto net méi esou spillen, wéi mer e grad héieren hunn. Mee domat huet mäi musikalesche Wee ugefaangen a fir mech ass dat ee vun de schéinsten Trompetteconcertoen, dem Haydn säin. Dowéinst hunn ech mech fir deen entscheet. Dann hu mer de Gilles Lacour, den zweete Gaascht hei am Studio. Hien ass de Commissaire à l'enseignement musical vun der Regierung. An natierlech Chef vun der Direktioun vum Museksunterrecht am Educatiounsministère. Jo, dat schéint Kannerlidd, Den Hieschen sëtzt am Rommelstéck. Wat huet Iech dozou inspiréiert? Mä einfach mol de Gesank. Ech mengen, de Gesank ass dat, wat D'Stëmm huet jiddwereen. Mir alleguer hunn eng Stëmm, dat heescht, mir kënnen eis ausdrécke mam Gesank. An et ass och mam Gesank, wou d'Kanner an der Regel an den, am Enseignement musical, an de Musekschoulen, an de Conservatoiren och hir éischt Schrëtt an hir éischte Kontakt zur Musek maache se mam Gesank. Dann hu mer de President vun der nationaler Programmkommissioun, de Marc Meyers, deen ass och haut bei eis am Studio. E ganz anere Rhythmus, eppes wat engem wierklech ënner d'Haut geet. De véierte Mouvement vun der fënnefter Symphonie vum Mahler, gespillt vum Wilfried Symphony Orchestra mat der Geneemegung vu Shutterstock. Firwat dann dëse Choix? Eigentlech ass Äert Instrument den Trombon. Jo, d'Trombonn huet mech 40 Joer laang begleet. Dat ass och nach den Fall, mee et ass net den Ausléiser gewiescht vun där grousser Léif fir Musik, dee war scho vill méi fréi. An dat muss net onbedéngt Mahler sinn, dat kann och Bruckner, Strauss deemools sinn. Komescherweis kënnt der elo soen, jo, an deene Musiken ass dacks d'Trombonn dran, awer och net ëmmer. Ech denken, dass 50 Prozent vun deem, wat mer wierklech um Häerz läit, net onbedéngt mat der Trombonn ze dinn huet. An et ass schéi, mengen ech, wann een einfach Gefiller huet, wann ee Musik lauschtert. An an deem hei Extrait kënnt dat ganz gutt zur Geltung. Dann hu mer de Pascal Stiglitz, deen ass aus der Philharmonie hei an dat ass den Education Department. D'Partita Nummer 3 an E Majeur vum Johann Sebastian Bach. Wat huet Iech dozou motivéiert, esou an dës Emissioun eranzeklammen? Zwei Gründe. Der eine Grund ist, die Musik von Bach hat mich mein ganzes Leben lang begleitet und begeistert. Und der andere Grund ist, dass ich äh, als ursprünglich klassisch ausgebildeter Gitarrist dieses Stück auch selber gespielt hat. Insofern ist das eine Erinnerung an meine aktive Zeit. Souwäit zur Introduktioun vun eise 4 Invitéen, mat deene mer dann den Owend hoffentlech eng ureegend Diskussioun wäerten hunn. Et wäerten och Leit sech vu baussen eraschalten. Mee fir d'éischt, fir ons weider op d'Thema anzestëmmen, hu mer, si mer der Fro nogaang, firwat de Museksunterrecht esou wichteg ass an ausgebaut soll ginn. Mee mir héieren awer fir d'éischt zwou betraffe Persounen. Wie kann méi oder besser doriwwer schwätzen, wéi zwee Studenten? Fir d'alleréischt d'Camille Eilenbecker vun der Deuxième F aus dem Dikrecher Kolléisch. Et huet am Fong schonn am klengen Alter ugefaang. Also doheem hunn ech vill CDe gelauschtert, sou mat klassescher Musek virun allem. An hunn och ëmmer vu klengem un gesongen a gedanzt doheem a mengen Elteren ass dat da sou opgefall an dunn hu se mech an engem privaten Éveil musical ugemellt an du sinn ech dohinner gaang an dann huet déi Madame eis vill verschidden Instrumenter gewisen, zum Beispill och eng Gei an hat och do ee Piano stoen a verschidden Perkussiounsinstrumenter. An dat, do war een halt réischt 4 Joer al. Dat war esou instinktiv, huet, hu mech déi Kleng hu mech faszinéiert an ech krut déi halt esou bëssen an d'Hand gedréckt bei där Madamm am Éveil musical an ech hunn dat direkt flott fonnt sou. Also am beschte gefält mer wann ee kann mat aneren zesumme spillen a gemeinsam u Stécker schaffen a besser ginn an jo einfach dat zesumme musizéiere, Freed dodrunner hunn, verschidde Genrë spillen an. Also ech wéilt schonn eppes mat Musek maachen, am léifste Gei studéieren oder eppes mat Musek studéieren. Wat genau weess ech elo nach net an net wouhinner. Ech probéieren elo mol mäin éischte Präis ze man an dann weider ze kucken. Vläicht iwwer d'F-Sektioun. Dat een hei och vill nei Leit kenne léiert mam selwechten Interessi an dat och nach eng Kéier, also d'Musek verbënnt een dann och an et ass an deem Sënn eng ganz flott Klass, well mir sinn net sou vill a mir kennen eis eis alleguerte gutt. An kann een sech sou a Gruppen opdeelen fir eng Epreuve an dann kann een zesumme musizéieren an et mécht och Spaass sou den anere Leit dat dann virzespillen an dat déi dann och glécklech sinn, also dat deenen dat gefält an jo einfach dee Feeling. D'Camille Eilenbecker, eng determinéiert jonk Persoun aus der Deuxième F vum Dikrecher Kolléisch. Agelaut gouf se duerch oder mat Marriage in the Old Country vum Lauren Marie, och bei Shutterstock. Dann hu mer awer nach en zweete jonke Mënsch, dat ass de Max Wies. Deen ass op der Première F, och am Dikrecher Kolléisch. Seng musikalesch Intro ass aus dem Stéck Math vu Suitara. Music. Engersäits gouf ech do vun den Elteren, géif ech soen, vill gefördert an déi hunn do och ëmmer mech tatkräfteg ënnerstëtzt fir an d'Musekschoul ze bréngen. Do hinnen dann och de Moment vläicht fir e grousse Merci eng Kéier ze soen, dass dat dann ëmmer alles sou mam Zäitopwand a mat der Organisatioun do mat geleescht guff an dann vläicht awer och, ech denke sou. Wat war dat, iergendwéi ëm déi Zäit, sou am éischte Schouljoer iergendwann hunn ech dann ugefaangen, wann een dann einfach sou zwee Bläistëfter do lungen, hunn ech déi geholl an huet einfach ugefaangen domat sou ze trommelen, sech einfach ze amuséieren an jo, ech hunn halt gemierkt, dass mer dat Spaass mécht an do wollt ech dunn domadder virufueren. Jo, also am Ufank war et einfach mol dat, dass et mer Spaass gemeet huet, déi Leidenschaft an dat huet sech dann ëmmer méi entwéckelt an am Fong lo am Nachhinein éischter och nach gekuckt, wat da vläicht am Ufank och cool war, sou de Batteur, dat ass eben ëmmer deen, op deen am Fong, wou de Fundament, de Beat drop ass an wann deen vläicht elo soen e bëssen am Tempo wackelt, dann wackelt déi déi ganz Grupp an dowéinst, dee probéiert dat dann ëmmer zesummen ze halen an dat ass am Fong dann esou dat, wat mech faszinéiert huet. Musikunterricht, also vläicht fänke mer u mat deene Saachen, déi mer net esou gefalen. Also insgesamt mécht mer immens Spaass, ech sinn och frou, datt ech déi Sektioun gewielt hunn. Wat een da vläicht an der Museksgeschicht, soen ech mol, dass eben, wéi een dat kennt vun der Geschicht, dass et geet ee ganz vill duerch, et muss een herno ganz vill wëssen, och fir den Examen, an wat een do vläicht da kinnt soen, dass et relativ vill ass, wat ee muss léieren an wat een do nach, wat ech giff cool fannen, mir ginn immens vill an déi vergaange Musek kucken, Renaissance, Mëttelalter, wou ass dat alles hierkomm, wat mer haut hunn, Noutelinnen, Noutewäerter, wat immens wichteg ass, well dorop alles opbaut. Mee wat ech perséinlech als méi moderne Museker, deen och modern Instrumenter spillt, och giff cool fanne wier, dass een do vläicht nach méi op dee modernen Aspekt ageet, wéi modern Gruppen, esou Pink Floyd, Eagles, Queen, all déi Nimm, déi eben haut nach esou am Radio lafen, déi eben net onbedéngt klassesch, entre guillemets, klassesch Musek sinn, mee vläicht méi esou dat Modernt nach méi raushuelen. De Max Wies, also eisen zweete Student, deen haut zu Wuert komm ass. Do héiert ee ganz vill Saachen eraus. Also de Merci un d'Elteren, dee war natierlech ganz, ganz léif. Mee si hu schonn allen zwee eng ganz kloer Opfaassung vun deem, wat Museksunterricht bedeit, wat en hinne bréngt, wat hinne feelt. Wie wëll vläicht op déi zwee Extraite reagéieren? Ech mengen, Gilles Lacour. Déi zwee Schüler hunn dat exzellent resuméiert am Fong. Ech menge si hu gekuckt, si sinn op där enger Säit, wéi dat üblech ass, wann een op enger F-Sektioun ass, ass ee parallel ass een an engem Conservatoire, fir do halt dee ganze Musekspackage ronderëm ze maachen, nieft nieft dem nieft der F-Sektioun dann am Lycée. Ech mengen, dofir ass et och gutt, datt d'F-Sektiounen op 3 verschiddene Plazen am Land och ugebuede ginn, dass d'Schülerinnen an d'Schüler am Fong och do kënnen an de Lycée goen, wou se och an engem Conservatoire sinn. An ech menge sinn, d'Camille huet et gutt resuméiert, dass et ass schéi, wann ee kann zesumme Musek maachen. Ech mengen, et ass jo och, Musek kann een eleng fir sech selwer maachen, mee et ass natierlech ëmsou méi schéin, wann een et kann zesumme maachen. An ech mengen, do kënnt een och, do komme se och op déi F-Sektioun, komme se natierlech och mat gläichaltregen Kolleeginnen a Kolleegen zesummen, déi am Fong genee dat selwecht hunn, déi de selwechte Wee wëlle goen. Oft kenne se sech schonn aus dem Conservatoire, wat jo och déi zwee resuméiert hunn. Si kenne sech gutt an ech mengen, et ass do, wou wou se am Fong och an hirer Richtung gefördert ginn, dass se och kënnen niewelaanscht an hirem Conservatoire natierlech dann och dee Studium kënnen besser vläicht begleedend zu der Schoul och kënne maachen. An ech mengen, dat ass jo och de But vun där F-Sektioun an ech mengen, och do soll ee kucken, dass dat och an der Zukunft esou wäert, esou ka weidergoen. Ech mengen, do sinn och Equivalenzen, déi, déi gi sinn an déi eng Richtung an an déi aner Richtung. An ech mengen, dat ass och eng gutt Saach. An ech mengen, wat elo de Programm vum, vum Max ugeet, wou e gesot huet, mir sinn e bësse manner, ech mengen, dat ass, méi modern ginn, ech mengen, dat ass, ech denken och, datt déi respektiv Programmkommissiounen vum Secondaire, mengen ech, sinn sech där Saach och bewosst. An do gëtt och regelméisseg ginn do Upassungen ginn do virgeholl. Mee ech mengen, et ass schéin, datt se am Fong dat, excellent resuméiert hunn, wéi et am Fong, wéi et am Fong d'Realitéit ass um Terrain. Also e bëssen dann och d'Schüler ulackelen, ne, mat Téin, déi hinne scho bekannt sinn, fir datt se eben nach méi eng Léift zur Musek entwéckelen. Wann ee sech elo d'Fro stellt, wat eigentlech mam Gehier geschitt an wéi Musek dozou bäidroe kann, engem Kand seng perséinlech Evolutioun nach besser ze stäerken, dovunner kennt de Professer Michel Bartsch eppes, Dartsch, pardon. Hien ass Professer fir Musikpädagogik un der Hochschule für Musik Saar. Mir hunn och mat him geschwat. Hien huet och eng musikalesch Aleedung duerch d'Sankt Anthony Chorale vum Joseph Haydn. Natürlich gibt es Berührungspunkte zwischen Musik und anderen Entwicklungsbereichen. Und Musik hat in sich selber, also die Beschäftigung mit Musik beinhaltet selbst schon zum Beispiel eine denkerische Durchdringung von akustischen Strukturen, von der Form der Musik zum Beispiel. Und diese denkerische. Durchdringung bedeutet auch eine kognitive sag mal, Förderung vielleicht. Also es bedeutet eine kognitive Aktivität, während man über Musik sich unterhält. Und insofern werden auch natürlich Kognitionen angeregt beim Musikmachen. Dasselbe betrifft Sinneswahrnehmungen, also das Hören wird immer feiner, also wird sich auch die Sinneswahrnehmung insgesamt weiterentwickeln können. Ähm, man weiß, dass das Musikhören speziell auch das ähm, ja die die äh, sagen wir, emotionale Entschlüsselung von Sprache befördern kann. Also welcher emotionale Beiklang liegt in einer Sprachnachricht? Ähm, dass Kinder, die sich viel mit Musik beschäftigen können, das besser entschlüsseln als Kinder, die das nicht tun. Da gibt es tatsächlich Forschung zu. Die Beschäftigung mit Musik, je nachdem wie sie ist, wenn sie zum Beispiel auch beinhaltet, dass ich ein Instrument lerne, wo ich mich äh, übend mit auseinandersetze, bedeutet das auch, dass die äh, sogenannten Exekutivfunktionen weiterentwickelt werden. Das bedeutet die, die, ähm, ja, die Konzentration, die Aufmerksamkeit, das Ausblenden von konkurrierenden Gedanken, ähm, die mich jetzt von der eigentlichen Sache ablenken. Also das gesamte Lernverhalten kann davon profitieren. Letztlich auch die Motorik, wenn ich feinmotorische Dinge am Instrument übe mit den Kindern, wird sich das auch auf die motorische Entwicklung auswirken. Die zweite Legitimation und die zweite, würde ich sagen, Entwicklungsförderung, die in der Musik liegt, ist die ästhetische, die wirklich in der Musik selber liegt. Ich erschließe den Kindern mit der Musik einen, einen anderen eigenständigen Weltzugang, der wichtig ist für die Menschen in vielerlei Hinsicht, der ihnen selber einen Zugang zu ihren Emotionen schafft, der es ermöglicht, Emotionen zu regulieren, äh, somit in ein emotionales Gleichgewicht zu kommen, der eine eigene Art der Kommunikation, der, der Kontaktaufnahme mit anderen Menschen beinhaltet. Wenn ich mich im Chor oder beim Tanzen mit anderen Menschen synchronisiere, dann bedeutet das eine besonders starke, ähm, ja, würde ich sagen, ein besonders starkes Gefühl von Gemeinschaft und Kontakt. Das ist ein, ein wesentlicher Aspekt und, und dass die ästhetische Dimension bedeutet auch, dass ich die Zeit Spielere, spielend die Zeit erleben kann, erfüllte Zeit erleben kann, das wonach der Mensch ja sehr, sehr stark strebt. Äh, das ist der, der besondere, würde ich sagen, der besondere, das besondere Potenzial von ästhetischen Fächern wie zum Beispiel Musik. Und deshalb dürfte, sollte man es nicht allein durch die sogenannten Transfereffekte, die Effekte nach außen rechtfertigen, sondern in sich selbst als wertvoll betrachten. Wéi kann also de Museksunterrecht zur Entwécklung vum Kand bäidroen? Wéi eng Weeër geet een am beschten, fir Kanner Musek ze vermëttelen? Madame Thein, Dir schafft jo och ganz vill mat klenge Kanner. Deelt Dir d'Meenung vum Professor Dartsch? Jo, op alle Fall. Also hien ass eng Koryphäe op sengem Gebitt. Ech ënnersträichen dat, wat e seet. Ech fannen säi leschte Saz ganz besonnesch wichteg, datt mer Musek maache sollen. wéinst der Musek selwer, zesumme musizéieren an net fir en Transfereffekt ze erzilen, fir elo vläicht besser ze ginn am Rechnen oder am Däitschen. Dat ass natierlech e schéinen, e schéint Resultat, wann dat doduerch geschitt, mä dat soll menger Meenung no awer net den Unsporn fir e Kand sinn oder fir Elteren hir Kanner an e Musekscours ze schécken, mee einfach d'Saach selwer. Ech mengen, hei um Dësch si mer eis eens, Musek maachen ass ee vun de schéinsten Hobbyen an déi Zäit zesumme Musek ze maachen ass nach méi wäertvoll. Ech soen ëmmer, Musek, zesumme Musek maachen, do kommen an engem Veräin Alter, also Leit aus ganz verschiddenen Alteren zesummen, well ee soss néierens huet. Ech mengen, et gëtt keen Hobby, wou Jonk an Al zesummen déi selwecht Saach mécht an dat mat Freed an dat ass, fannen ech, ee besonnesch schéin um Musizéieren. Dat heescht, elo ass mol jidderee sech nach ëmmer eens. Dir hutt et grad gesot, Madame Thein. Ech hoffen. Et huet kee sech op alle Fall dogéint gestrieft. Dat ass gutt. Da kënne mer eriwwergoen op d'Thema Organisatioun vum Musekunterrecht. Am Fondamental steet jo am Plan d'études, Dee gëtt zanter der Rentrée 2019 méi mat Museksschoulen zesumme geschafft. Wat, wéi genee leeft dat of, Gilles Lacour? Mä dat ass am Fong, wéi Der an der Intro gesot hutt, Enn 2018 ass den Enseignement musical eriwwer an d'Kompetenz vum Educatiounsministère komm, am Fong wou bis dohinner alleguer d'Bildungsoffere souwisou schonn ugesidelt war an och mat der, mat der Regierungsbildung do virdrun, wou dat ënnert engem Haus quasi zesummegesat ginn ass. An dat hei war quasi dat lescht Puzzlestéck, wat nach gefeelt huet an der Bildungsoffer, fir alles zesummenzeféieren an ënnert engem Haus ze hunn an esou kënnen beschtméiglechst ze organiséieren. An do ass zum Beispill ass do d'Kollaboratiounen, déi mer en place gesat hunn. Direkt ab 2019 hu mer do am Ministère ugefaange mat schaffen, d'Direktioun vum Enseignement musical zesumme mat der Direktioun vum Fondamental, fir ze kucken, wou kënne mer. Wou kënne mer do effektiv den Hiewel usetzen, fir vläicht dat e bësse méi geregelt, an och datt de Ministère dat ka finanziell och ënnerstëtzen, z'organiséieren. An do hu mer eis einfach opgebaut op déi Kollaboratiounen, déi, déi scho bestan hunn. Do hu mer dat Joer, dat Schouljoer drop, 2019, 20, hu mer Pilotprojeten draus gemat, wou een einfach konnt sech emol dat ukucken, och mir als Ministère, wéi kann dat fonctionnéieren. An do hu mer am Fong festgestallt, dass dat exzellent fonctionnéiert, dass dat e Win-win ass fir béid Säiten, souwuel den Enseignant aus dem Fondamental mat senger Klass, wéi awer och den Enseignant aus der Musekschoul, deen dann eben do quasi eng Stonn hale komm ass. An dofir hu mer eis am Fong no engem Joer Pilotprojet, deen op e puer Gemengen ass dat gelaf, wou wou Museksschoulen dat aktiv mat eis begleet hunn, hu mer eis dat Schouljoer drop am Fong hu mer du en definitive Modell erstallt, wou am Fong elo all all Fondamentalsklass den op Decisioun vu sengem Titulaire, dat heescht den Enseignant aus dem Fondamental, ka fir sech selwer entscheeden, ob en esou e Projet wëll maachen, wou en dann am Fong en Enseignantskolleg aus der Musekschoul, déi do aktiv ass, kann invitéieren, fir datt deen en Trimester laang kann an a seng Klass kommen an do e flotte Projet zesumme mat senger Klass, mat de Kanner do maachen. Dat kann iwwer Sangen, dat kann eng Typ Initiation à la musique sinn, e bëssen Éveil musical, wéi mer dat aus de Musekschoule kennen, fir déi gläichaltreg Klassen dann deemno wéi am C1 an dat éischt Joer vum Cycle 2. Dat kann awer och Chant choral sinn, op deene bësse méi héije Cyclen. Dat kënne Bläserklasse sinn, dat kënne Perkussiounsklasse sinn. Jee, dat soll einfach eppes sinn, wou béid Enseignante sech eens ginn a sech op e Projet eenegen, deen zesummen ausschaffen an dann am Fong d'Schoulklass am Fondamental do en Trimester laang kënnen dervu profitéieren, wou dann och e klengen Ofschloss hannendrun ass, einfach fir dass dat, dass d'Kanner einfach emol breet solle gesinn, vläicht elo net esou interesséiert sinn. Ech mengen, dat ass vläicht en Ënnerscheed zu deem, wann een e Cours an enger Musekschoul oder engem Conservatoire hält, ass natierlech à la base ass eng Clientèle, also eng Schülerschaft do, déi dat, déi dat fräiwëlleg maachen. Hei hu mer ebe Leit, déi vläicht léiwer Fussball oder Basket spillen. An och do, mengen ech, ass et interessant, och fir d'Enseignanten aus de Musekschoulen, aus dem Enseignement musical ze gesinn, wéi muss ech am Fong elo dee Cours do gestalten, dass ech vläicht och dee Schüler matkréien, deen à la base vläicht net esou interesséiert ass. An ech mengen, dat sinn déi positiv Feedback, déi mer kréien, vun enger Säit vun den Enseignanten aus den, aus der, aus de Musekschoulen, déi dat soen, an anersäits awer och d'Enseignanten aus dem, aus dem Fondamental. Ech mengen, et si jo béid, béid Enseignanten si selbstverständlech Pädagogen, dat heescht, dat, déi, déi, déi gesinn, dass dat am Fong och den Enseignant aus dem Fondamental, dass et am Fong guer net esou wëll ass, e flotte Musekscours ze halen, dass een do net onbedéngt elo muss onheemlech Equipment zur Verfügung hunn. Oft geet dat mat ganz, mat ganz einfache Saachen. A wann ee weess, wéi et ass, ech mengen, do ass et och flott, dass duerno natierlech soll den Enseignant aus dem Fondamental och eppes do soll mat erauszéien, dass e kann och de Rescht vum Joer, déi aner zwee Trimesteren dann natierlech och selwer flotten, flott Musekserliefnisser mat senger Klass erliewen. Ech wëll och ënnersträichen, déi, déi Projete sinn net geduecht, fir d'Museksstonn, de Musekscours, deen am Fondamental selbstverständlech am Plan d'études virgesinn ass. Et geet net drëms, dat am Fong, dass dat hei, dee Projet dat soll ersetzen. Dat hei ass am Fong einfach eng complémentaire pädagogesche Projet, wann den Enseignant, den Titulaire dat op fräiwëlleger Basis also selwer decidéiert an da kuckt mat engem Enseignant aus der Musekschoul dat ze maachen. An do si mer ganz frou, dass dat och dëst Schouljoer, e Multiplicateur ass, also dat ass a ganz ville Gemenge gëtt dat duerch dat ganz Land ugebueden, wat mer natierlech ganz, wat eis ganz vill Freed am Ministère mécht. Do kënnt jo dann och dem Max Weis seng Idee wahrscheinlech ganz gutt, dass ee méi modern Saachen eben an de Repertoire eranhëlt, fir eben och beschtméiglechst vill Schüler unzeschwätzen. Souwäit also zum Fondamental. Da gëtt et och nach de Secondaire mat den F-Sektiounen. Wéi dat organiséiert ass, erkläert ons d'Isabelle Haart. Si ass Museksprofessesch am Dikrecher Kolléisch. Si huet och eng musikalesch Introduktioun. Bei hir ass et d'Stéck Oh Happy Days an enger Versioun vum Dan Brown Junior. Oh happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus was, when Jesus was, you know he Also mir hu lo am Schnëtt sou ëmmer 6, zwësche 6 an 12 Schüler an enger Klass. Dat sinn natierlech kleng Klassen, wat natierlech och dru läit, datt dat eng Sektioun ass, déi elo net par élimination wielt, mee si muss jo bestëmmte Konditiounen erfëlle fir kënnen ze kommen. Dat heescht scho ganz, ganz vill Musek gemaach hunn, ier se kënnen iwwerhaapt eng F-Sektioun wielen. Dat heescht, déi, déi d'F wielen, déi wielen dat da meeschtens ganz bewosst. An dat sinn dann keng riseg Gruppen. Bei eis elo an der Stad sinn d'Gruppe méi grouss, do ass och d'Anzuchsgebitter vläicht bësse méi grouss. An den Escher Jongelycée an Dikrech, si halen eis ëmmer esou e bëssen d'Wo, wat d'Zuel vun de Schüler ugeet. Et gouf elo keng riseg Ännerungen, wat de Programm ugeet, vläicht wat d'Methoden ugeet an och wat d'Aart a Wäis ze préifen ugeet. Zum Beispill an der Museksgeschicht ass et een Écrit an een Oral säit enger Rei vu Joren. Och vum Inhalt hier koum ee Beräich Popularmusik derbäi, wou och iwwer Jazz a Popularmusik geschwat gëtt. Natierlech dat, wat d'Schüler musikalesch matbréngen, huet sech vläicht och verännert, datt ëmmer méi Schüler och derbäi sinn, déi ebe lo net reng aus dem klassesche Beräich kommen, mee déi ganz gutt Jazzmusiker sinn zum Beispill. Dat spigelt sech dann an deene praktesche Fächer natierlech och erëm. D'Isabelle Haart also aus dem Dikrecher Kolléisch iwwer den Undrang op den F-Sektiounen an och wéi de Programm sech do an de leschte Jore geännert huet. D'Gemengen, déi hunn och vill matzeschwätze bei deem Sujet, well si garantéiere jo de Museksunterricht bei sech, virun allem an de Museksschoulen. Do huet sech och esou munches gedon A geännert déi lescht Zäit. Esou ass de staatleche Kofinanzement vun den Infrastrukture vu 15 op 25 Prozent an d'Lut gaang. An zanter dem éischte Januar 2020 ass d'Finanzéierung vum Museksunterrecht an de Gemenge méi transparent sinn. Wéi gesäit den Här vum Syvicol, den Emile Eicher, dës Evolutioun? Och hien hu mer gefrot. Hei sinn seng Äntwerten zum Sujet. Ech mengen, et war eng Demande, déi mir säit laangem haten, well d'Gesetz am Fong ni esou applizéiert ginn ass, wéi et geduecht war. Et war am Ufank geduecht, dat d'Gemenge sollen een Drëttel direkt bezuelen, een Drëttel iwwer de Fonds de dotation communale deemools an een Drëttel vum Kulturministère. Dat huet sech awer net esou applizéiert. A virun allem, wat eis Problemer ebe geschaaft huet, dat ass, datt de Plafond eis limitéiert hat, dat mir am Fong d'Differenze musse bezuelen, do wou de Stat net méi genuch bäigeluecht huet. Dee fält elo ewech. Dat ass wierklech eng Saach, déi mer begréissen. Et sinn natierlech aner Saachen, déi drabliwwe sinn bei der Finanzéierung, déi eis net gefalen, notamment wa Kanner desistéieren. Mir musse jo awer d'Schoulklassen organiséieren an och d'Proffen dee Moment bezuelen, astellen, mee et ass nëmmen herno eng Finanzéierung, Kofinanzéierung op Basis vun der Réussite vun de Kanner. Mir wëssen awer, dat am Ufank vum Joer ëmmer een Deel vun de Kanner wechbrécht, déi dann awer d'Flemm kréien. Et sinn der och nach e puer, déi et vläicht am Enn vum Joer net packen. An do soe mir eeben, Dat fanne mer elo net ganz fair, well mir sinn der Meenung, wa mir scho mussen d'Leit bezuelen, da sollen se och eng Kofinanzéierung vum Ministère aus maachen, déi der Realitéit entsprécht, de Fräen, déi mir effektiv mussen droen. Virun allem hu mer vun de Musekschoulen a vun de Conservatoiren och gesot kritt, dat bei de Kollektivcoursen d'Zuel vun de Kanner awer relativ héich gegraff wier. Do muss ee minimum 15 Kanner hunn, well mer nëmme 4 Minutte pro Kand finanzéiert kréien, fir dann d'Stonn voll ze kréien. An do soen d'Enseignanten äis, dat ass ze vill, dat kréie mir net net esou hin. An dofir froe mir och do, dat se 6 Minutte solle finanzéieren, dat en dann op e Schnëtt vun 10 Kanner kéim, wat der Realitéit am Terrain dann och méi no kéim. Bah, et sinn do eng Partie Saachen, wou mer äis Gedanke gemaat hunn, notamment D'Délaien, déi mer mussen anhalen, déi Flexibilitéit, déi s de muss hu fir d'Organisatioun hinzekréien, zemol wann s de och nach am ländleche Raum bass, wou d'Distanze méi grouss sinn. An dat ass äis e bësselchen ze kuerz. Do hate mer gefrot, fir eis déi Délaië méi no hannen ze setzen, well d'Praxis et einfach erweist, datt et schwierig ass. De President vum Syvicol, Emile Eicher, huet esou munch Bedenken. Gilles Lacour, wat sot Dir dozou? Jo, also ech mengen, dat do entsprécht, wat den Här Eicher gesot huet, entsprécht och dem Syvicol sengem Avis, dee se op, op, op den, op de Projet de loi gemat hunn, wou mer si natierlech ëm hiren Avis gefrot hunn. Ech muss awer soen, mir haten awer och e ganz breede Consultatiounsprozess insgesamt mat allen Acteuren an natierlech och mat, mat de Gemengen. An do war natierlech eisen Usprichspartner war selbstverständlech de Syvicol. Dat heescht, ganz vill vun hire Fuerderungen hu mer Rechnung gedroen am Consultatiounsprozess. Dat heescht, dat hu mer herno an der, An eiser finaler Versioun vum Projet de loi, wéi en elo virläit, wéi en aktuell um Instanzewee ass, hu mer och Rechnung gedroen. Ech mengen, bon, dass do dat eent oder dat anert, wat net ganz richtig duergestallt ass, dat ass am Fong, dass just d'Réussite vum Schüler géing finanzéiert ginn. Dat ass natierlech net de Fall. Ech mengen, et ass just effektiv, esou wéi et zanter 98 gehandhaabt gëtt, do si mer och elo net, do si mer näischt drun ännere gaang, dat ass, dass am Fong den de Schüler, deen am Laf vum Joer opgëtt, dat heescht deen en Abandon ass, deen net méi an de Cours zréckkënnt, well en einfach ophält, deen ass effektiv, gëtt net vum vum Stat subsidiéiert, dee fält also do duerch den duerch de Raster, wéi wéi een esou schéi ka soen. Awer dat hänkt awer net, dat ass awer natierlech net un d'Réussite vum Cours oder vun enger Prüfung, vun engem Examen gebonnen. Dat selbstverständlech net. Also et kann een och, e Schüler, dee säi Joer net packt, gëtt selbstverständlech vum Staat subsidiéiert. Fir de Rescht ass et ass et esou, jo, do ass den eng vun hire Fuerderunge vum Syvicol ass effektiv d'Klassegréissten. Ech mengen, den Eichel huet dat relativ detailléiert an technesch alles opgezielt. Et ass effektiv esou, datt mer soen, eng optimal Klassebesetzung fir e Kollektivcours ass zanter 98 ass deen, war deen op 15 Schüler gesat. Och do si mer net, si mer net drun, dru fréckele gaang. Dat heescht, mir sinn der Meenung, datt eng Klass, eng optimal Besetzung vu 15, vu 15 Schüler, datt dat nach wie vor gutt ass. Ech mengen, mir hunn dat och net no uewen ugeschrauft. Wann ech kucken, am Fondamental zum Beispill läit dat méi héich wéi 15, do leie mer aktuell bei 16, voire 17 Schüler an der Klass fir eng optimal Klassebesetzung. Dat heescht, mir sinn am Fong do bei deene 15 bliwwen, wéi et ëmmer ass. An ech mengen, dass mir kënne schlecht elo do am Enseignement musical ënnert dat goen, wou mer och am Fondamental sinn. Also dofir si mer do am Fong um Status quo, Status quo bliwwen. An ech mengen, d'Gemenge sinn natierlech, do huet den Här Eicher Recht, si sinn e wichtegen, si sinn e wichtege Partner. Si hunn dat och ëmmer ënnerstrach am ganze Consultatiounsprozess. Mir haten e ganz groussen Austausch permanent mat hinnen. A mir wëssen och, dass, dass d'Gemenge sinn de, sinn d'Porteure vum Enseignement musical. Ech menge si sinn et, déi, déi dat Ganzt organiséieren op hirem, op hirem Territoire. An ech mengen, dofir hu mer och bei engem ganzen Deel vun hire Revendicatiounen hu mer och Rechnung, hu mer och Rechnung gedroen an där Form vum Projet de loi, wéi en aktuell, wéi en aktuell virläit. Micky Thein, Dir sidd jo am Fong och, also als Représentant vun der UGDA Museksschoul, e ganz wichtege Partner fir d'Gemengen. Wéi gesitt Dir dës Beméiungen? Ma mir haten natierlech och eis Diskussiounen oder Reunioune mat de Gemengen a mir begréisse virop natierlech d'Gratuitéit, déi kënnt. Ech mengen, dat ass jo eng Offer, ech weess net, ob där en Europa éierens gëtt. An ech mengen, do huet de Ministère eppes Guddes ausgehandelt, fir einfach all Kand d'Chance ze ginn. Dat ass natierlech och als UGDA Musekschoul ëmmer eisen, eis Idee gewiescht. Mir gi bei d'Kanner, mir gi bei si, mir ginn an d'Gemenge wou mer d'Coursen halen, datt d'Kanner sech net deplacéiere mussen. A wann et natierlech gratis gëtt fir fir d'Ufänger bis de Cycle I dann oder bis d'Formation, bis d'véiert Joer Solfège ass natierlech fir d'Kanner méi wäi eng enorm Chance fir jiddwerengem Zougang zur Musek ze ginn, wat fir eis natierlech ganz wichteg ass. An ech mengen, et ass ee grousse Schrëtt, dee mer da fir d'Rentrée den Elteren an de Kanner hei am Land kënne bidden. Mengt Der wierklech, datt déi Gratuitéit en Zuchpäerd wäert ginn? Ech mengen, d'Gratuitéit soll net onbedéngt dat dat Wichtegst sinn. Ech mengen, wat och dem Educatiounsminister Claude Meisch ëmmer wichteg ass, och an där ganzer Diskussioun, an deem ganze Projet, ech mengen, d'Finalitéit ass effektiv, et kënnt och d'Gratuitéit, mee ech mengen, jiddweree, all Kand, wéi Der et an der Intro gesot hutt, och wat den Här Meisch gär hätt, dat ass wierklech, dass den Enseignement musical, de Museksunterricht hei zu Lëtzebuerg zu engem wierklech festen a wichtege Pilier an der ganzer Bildungslandschaft soll soll ginn. An ech mengen, do ass einfach och, wat virdrun den de Professer Datsch gesot huet, einfach wann ee kuckt, wat deen dee grouse Bienfait, deen am Fong den de Kontakt zur Musek, ob Musek, Danz oder och Theater, Diktioun ass, ech mengen einfach dee ganze Bienfait dovunner solle mer einfach de Kanner All Kand an all Jugendleche soll einfach d'Chance hunn, en Accès och an den Enseignement musical ze kréien a sech do och kënne fräi ze fräi ze entwéckelen. An ech mengen, dass do am Fong, a fir einfach dat och ze förderen, ass natierlech de Wonsch do, fir déi Gratuitéit ze maachen, dass och kee soll finanziell dovun ofgehale ginn, fir dat net kënnen ze maachen. An ech mengen, dass am do, wou dës Regierung am Koalitiounsaccord schonn drageschriwwen huet, dass een Deel vun de Course solle gratis ginn, an ech mengen, dass dat, wat mer elo mat dësem Gesetz wäerte. wäerten ëmsetzen, dass, wéi d'Micky Thein gesot huet, déi Ufanksjoren, an dat op der ganzer breeder Basis vum Enseignement musical, mir schwätzen oft vum Enseignement musical, dat beinhalt natierlech de ganze Volet vun der Musek, dat beinhalt awer och den Danz an dat beinhalt och d'Art de la parole, dat heescht Theatercoursen, Diktiounscoursen an esou virun. Dat heescht och do op déi dräi grouss Beräicher am Fong vum Museksunterricht hei zu Lëtzebuerg wäert déi Gratuitéit spillen, esou dass all Kand do quasi op alle Fall net duerch den, duerch den, duerch de Portmonni vu sengen Elteren entweder d'Chance huet oder d'Chance net huet, sech kënnen doranner ze probéieren, kënschtlech och ze weiderzebilden, well ech mengen, dass, de Michel Datsch huet gesot, einfach dee Bienfait vun der Musek, deen ass onbestridden an duerfir mengen ech, soll een och do deen Effort, zumindest ass dat dat, wat d'Regierung och wëll maachen, dass ee seet, okay, gutt, komm mir maachen, mir bidden e Kader, wou wierklech all Jonken a Jugendleche soll kënnen sech deem Hobby do widmen a wann et herno natierlech net, wann et dat net ass, wat e wëll maachen, ech mengen, dat huet een och elo, ech mengen, déi Kanner, déi probéieren an da mierken, dass et awer net vläicht dat ass, mä all Kand soll zumindest eng Kéier d'Chance hunn, och sech kënnen un d'Musek erunzetaaschten a sech do kënnen och fräi ze entwéckelen. Wat seet den Direkter vum Stater Conservatoire, Marc Meyers, dozou? Jo, ech denken, et ass wéi esou oft am Liewen eng Saach vun der Balance. Mir hunn an deem Gesetzesprojet eng Balance probéiert, och als Commission nationale, e berodend Organ vum Minister mat eranzekréien, déi zwësche Form an Inhalt kann d'Saache geréieren. Form, jo, et brauch een e Kader, fir mat deenen 18.000 Schüler am Land trotzdem eng Ligne rouge och ze fannen. Dat ass ganz wichteg. Déi aner Säit och Flexibilitéit. Net all Schoul huet déi nämmlecht Besoinen, huet déi nämmlechte Charakter, och déi nämmlecht Missioun souzesoen. An dass do, mengen ech, ganz wichteg ass, aus enger, aus enger Vue an déi Signalwierkung vum, wéi de Gilles Lacour gesot huet, vun gratis ass nëmmen een Element vun där Vue. Ech menge Lëtzebuerg huet an där Hinsicht d'Chance, en Accès ze garantéieren, deen souwuel vun der Proximitéit, ech kucken op d'Micky Thein niewendrun, awer och alleguer déi aner Partneren, brauch ee sech net wäit ze deplacéiere fir e gudden qualitativen Enseignement ze kréien. Dat ass ganz wichteg. Mir hunn och eng grouss Bandbreet. Kanner vun 3 Joer kënnen souwuel komme wéi Erwuessenebildung. Ech mengen, wann een iwwer Land kuckt, ginn et Schüler, déi mat 8, 79 Joer nach iergendwou an enger Aktivitéit mat dobäi sinn. Dat ass eppes, wat extrem sozial ass an dat ass eppes, wou mer kënnen houfreg drop sinn. An ech mengen, dat Gesetz vun 98 war e Meilenstein, wéi ee seet. Et huet wierklech eng Dier opgemaach, fir och eng Unerkennung ze kréie fir dee Beruff hannendru stécht an dee Beruff, dee mat Leidenschaft eeben déi Wäerter weidergëtt, déi am Enseignement musical Dat ass natierlech net nëmmen d'Musik, mee och den Theater an den Danz eben wichteg sinn. An déi Balance, dat ass eng, mengen ech, wou mussen dru schaffen. Dat ass eng, wou de Gesetz, d'Gesetz elo wäert e Kader setzen, Kader wëllt ajustéieren vis-à-vis vun 98. Dat ass och wichteg gewiescht, net nëmmen am Finanzement, och an aner Richtungen. Op där aner Säit eben awer déi Kreativitéit, dat Liewen, déi Flexibilitéit bannendran och kënnen ze garantéieren, dass dat, wat Dag fir Dag wichteg ass, an dofir si mer natierlech vill Partner, fir och drun ze schaffen. Wéi steet Lëtzebuerg do, also just fir mäin eegene Virwëtz, par rapport zu aneren europäesche Länner, wat de Museksunterrecht ugeet? Vläicht den Här Lacour. Also do, do woen ech ze soen, datt mer op enger relativ eenzegaarteger Positioun do sinn als Lëtzebuerger Land. Ech mengen och, wéi de Marc Meyers dat gesot huet, mam 98 er Museksschoulgesetz, wat komm war, ass e Meilesteen seinerzeit gesat ginn. An ech mengen, et ass elo un der Zäit, fir dat e bësselchen op de Leescht geholl, datt wa Zäit fir dat op de Leescht ze huelen. Ech mengen, do hu missen Upassunge gemat ginn. Den Emile Eicher, President vum Syvicol, huet et zu Recht gesot, do ware Saachen, déi ware säit 98 si se net esou gelaf, wéi se am Fong ursprünglech ugeduecht waren. An ech mengen, mee et ass awer, wat esouwuel d'Micky Thein wéi och de Marc Meyers gesot huet, mengen ech, ass Lëtzebuerg ass eenzegaarteg, wann ee kuckt, wéi den Enseignement musical, de Museksunterricht hei zu Lëtzebuerg sech etabléiert huet duerch d'AEMs, Musekschoulen, déi an 9 Gemenge plus hir Partnergemengen aktiv sinn. Et ass quasi, et ass keng Gemeng am Land, déi net Enseignement musical fir seng, fir seng Matbierger, fir seng Awunner ubitt. Dat heescht, dass, dass all Gemeng ass iergendwousch am, an enger Musekschoul, an engem Conservatoire mat, mat, mat dran, mat Partner, fir dass hir hir Schülerschaft aus hirer Gemeng kann dorun deelhuelen. Ech mengen, dat ass schonn eppes relativ Eenzegaarteges, wou een och, wou een och am Ausland, wann een emol op Plaze kënnt oder Leit kommen heihinner, déi soen, Wow, dat ass Chapeau am Fong, wéi dat, wéi dat hei organiséiert ass. An ech mengen, et ass och do wäert natierlech déi, déi Gratuitéit, denken ech, also ech kennen elo keen anert Land an Europa, déi, déi soen, mir maachen d'Ufanksjore vum Enseignement musical gratis, och do wäert, wäert Lëtzebuerg elo dann awer mat deeër Décisioun en neit, en neit Kapitel awer aleeden, alueden. Einfach fir och op do ze markéieren, dass dat dem Stat och, der Regierung, dem Ministère och wichteg ass, dass all Kand och kann un engem Cours deelhuelen. An d'Gemengen natierlech och. Mir loossen d'Gemengen natierlech mat deeër, mat deeër Décisioun net finanziell op de Käschte sëtzen. Ech mengen, d'Gemenge kréien dat natierlech och finanziell remuneréiert, dass, dass mir als, oder dass d'Regierung décidéiert, wou am Fong kee Schüler méi soll e Frais d'inscription, eng Aschreiwungsgebühr musse bezuelen. Ech mengen, dat wäert schonn gesinn ech awer schonn Lëtzebuerg do als en op engem relativ héijer Träpplek op der op der Skala stoen. Mir brauchen also net just den Ofbau vu finanziellen Barrièren fir den Zougang zu Museksunterrecht an Infrastrukturen, mee mir brauchen natierlech och gutt Museksenseignanten. An da wiere mer bei eisem nächste Volet, d'Fro vun der Formatioun vun den Enseignanten am Beräich Musek. Zanter September gëtt et e Bachelor am Enseignement musical op der Uni. Wéi ass deen opgebaut? Dat erkläert eis elo den Eric Falquero, deen ass Directeur de programme adjoint BEM. Hien ass reegelméisseg op der Bühn mat Bands an spillt ënner anerem Piano. Déi schmësseg Intro, déi hie sech erausgesicht huet, déi kënnt aus dem Stéck Here I Am vu Score Squad, mat Erlabnis natierlech vu Shutterstock. Muss een scho Musekerin oder Museker sinn an et muss een eng gewësse Virerfahrung do hunn. An jee nodeem wéi eng Filière dass ee sech erauswielt, sinn dann och d'Opnamebedingungen anescht. Dat heescht, mir hunn 3 Filièren, dat eent ass de Schwéierpunkt d'Instrument oder d'Formation musicale, am Volleksmond och nach Solfège genannt, oder EMP, also elementare Musikpädagogik oder Éveil musical. Also wat all Studentin oder Student brauch, dee wëll bei eis kommen, ass natierlech eng gewëssen Hochschulreife, déi sech dann an engem Premièresdiplom oder enger Equivalenz ausdréckt. Um musikalesche Plang ass et esou, datt een en Diplom vum éischte Präis a sengem Instrument brauch, wann een d'Filière Instrument wëll maachen. Fir d'Formation musicale ass dat ganz kloer den éischte Präis am Solfège an och eng éischt Motioun am Piano. An dann fir den Éveil musical ass et eng éischt Motioun an engem Begleetinstrument, dat heescht Piano, Akkordeon, Gittar, iergendeppes wou een och kann domat dobäi sangen. Bon, de Bachelor ass eng Kollaboratioun tëscht der Uni Lëtzebuerg an den 3 Conservatoiren aus eisem Land. A mir hunn eis Coursen och esou opgedeelt, dass déi pedagogesch, psychologesch Grondausbildung hei op der Uni stattfënnt. Dat sinn 2/3 vun de Coursen. An der Reegel ass dat ëmmer am Nomëtteg, wou déi Coursen oflafen. An alleguerten déi aner, méi praktesch an theoretesch musikalesch Course lafen an engem vun deenen 3 Conservatoiren of. An do huet de Student oder d'Studentin de Choix, de Conservatoire selwer auszesichen. An déi Course sinn am Prinzip moies. Mir hu elo ganz bewosst kee Museksbachelor oder en Instrumentebachelor, dee mer hei ubidden, ausgeschafft, mee mir hunn e Programm opgeluecht, deen d'Leit drop virbereet, dono Musek ze enseignéieren. Dat heescht, et gëtt een net dozou ausgebilt, elo säin Instrument esou perfekt ze beherrschen, datt ee vläicht eng Solokarriär oder eng Orchesterkarriär ustriewe kann. Natierlech dierf een dat maachen, wann een dat wëll, mee am Prinzip geet et drëm, d'Leit drop virzebereeden, deene Jonken a manner Jonken dobaussen d'Musek méi no ze bréngen, si dofir ze begeeschteren, en Instrument ze léieren, sangen ze léieren an dann och iergendwéi d'Musek zu engem Deel vun hire Liewe gi ze loossen. Wie wëll dorop vläicht reagéieren? Micky Thein, ech hunn Iech gesinn mam Kapp wackelen. Dat schwätzt Iech un, wat elo do gesot ginn ass. Jo, och erëm säi leschte Saz fannen ech ganz wichteg, dass mer Enseignanten ausbilden, déi d'Kanner begeeschteren, fir Musek ze maachen an datt Musek en Deel vun hirem Alldag gëtt. Voilà, ech fannen dee Schrëtt immens wichteg, well mer ëmmer erëm Problemer hu fir Personal ze fanne fir an eise Musekschoulen ze schaffen. Mir hunn awer vill, vill Schüler an mir mengen alleguer, datt der elo nach méi ginn mat deem neie Gesetz ab September, méi Schüler, dat heescht och erëm méi ausgebilten Enseignanten. An ech mengen, do zu Lëtzebuerg hu mer eng ganz speziell Landschaft, wat den Enseignement musical ugeet, och fir d'Schüler, wou eng Ausbildung am Ausland net ëmmer zu 100 Prozent drop passt. An ech mengen, do ass dee Bachelor op der Uni natierlech genau dat Richtegt, well mer eis Leit hei kënnen ausbilde fir dat, wat mer esou um Terrain och brauchen. Dat heescht, de Bachelor schonn als esou klengen Tëschewee, fir dann vu Lëtzebuerg fort a Richtung méi grouss oppe Welt eventuell, Gilles Lacour? Jo, ech denken natierlech, wéi all Bachelor kann een natierlech duerno och e Master drunhänken, deen awer am Moment net op der Uni-LU ugebuede gëtt an, souwäit ech weess, och net ugeduecht ass aktuell. Mee ech mengen, et ass natierlech eng eenzegaarteg Komponent, wou mer, wou elo den Educatiounsministère net direkt involvéiert ass. Ech mengen, d'Uni LU ass natierlech en eegestännegt Etablissement, wat och an der Kompetenz natierlech vum Héichschoulministère läit. Ech muss awer soen, mir haten natierlech, oder mir hunn déi grouss Chance, dass aktuell den de Minister, deen Héichschoulminister ass, och Educatiounsminister ass, dat heescht, deen deen do natierlech och do konnt säi Wuert matschwätzen an och do säi Wonsch geäussert huet, fir am Fong déi Bachelor-Ausbildung zesumme mat de Conservatoiren, ech mengen, dat war e Wonsch, dee schonn, dee schonn eng Zäitchen do war, deen e bësselchen ugepasst ginn ass a wou mer och frou sinn, dass aus de Conservatoiren, déi, déi dräi Conservatoiren, esouwuel deen aus der Stad Lëtzebuerg, deen zu Esch an och den Nord, dass déi do matgemat hunn a fir deen, dee Bachelor-Programm zesumme mat hinnen am Fong, wou, an do war et och dem, an deem Moment dem Héichschoulminister ganz wichteg, op den, op den Know-how kënnen zrëckzegräifen, dee souwisou an de Conservatoiren do ass. Ech mengen, do ass, do gëtt während Joerzingte gëtt eng exzellent an eng héich, héich qualitativ Aarbecht, notamment op deenen ieweschten Niveauen och, wou et jo elo hei drëms geet, geleescht, wat ganz oft de Bachelorprogramm, deen op den, op de Conservatoires supérieuren oder Conservatoires royauxen an der Belsch oder däitsche Musekshéichschoulen ugebuede gëtt, net net ganz wäit aus de Féiss geet. Dat heescht, dat hei war am Fong just nach e klengen, e klenge Schrëtt drop, dass och do déi, déi, déi Bachelorunerkennung, also dee, dee Bachelor, och dee ganze Werdegang, dee ganzen, dee ganze Programme d'études, deen, dee souwisou am, am Lëtzebuerger System opgebaut gëtt an och vun de Conservatoiren exzellent gemeeschtert gëtt. Dofir mengen ech, ass et och gutt, dass, dass d'UNILU op den, op d'Kollaboratioun mat deenen 3 Conservatoiren zrëckgräift, do wou am Fong déi ganz Fachdidaktik, déi Fachspezialisatioun läit, fir do kënnen och innerhalb vun de Conservatoiren do drop zréckzegräifen. Da loosse mer de Ball och elo beim Conservatoire, beim Stater Conservatoire. Marc Meyers, wëllt Dir drop reagéieren, wat de Gilles Lacroix elo sot? Jo, ech hu virdru vun Balance geschwat. Hei ass, mengen ech, och d'Balance zwëschent engem Enseignant de base. Et weess een, dass 98 selwer, soe mer, de Schüler, wann en ugefaangen huet, grondsätzlech 6, 7, 8 Joer hat. Dat ass mëttlerweil net méi de Fall. Mir hunn e ganze Volet, deen do virdru komm ass mam Enseignement précoce, ob dat Éveil musical ass oder Aktivitéiten, wou d'Kanner kënne maachen. Et ass och eng Demande do. Et si ganz vill Elteren, déi froen, ma mäi Kand huet 4, 5 Joer, et ass begeeschtert, mir sinn och begeeschtert vu Musik, Theater oder Danz an mir wéilten am Fong eppes maachen, wat kënnen se maachen? Dat war 98 net de Fall. A wann een déi aner Säit vum Enn kuckt, ass dee professionellen Deel, dee war jo och net de Fall. Ech mengen, et ass ganz wichteg, dass ee sech net iergendwou aspäert a soen, mir sinn trotzdem e Land mat engem aner Potenzial wéi elo eis Nopere ronderëm, och an der Kultur selwer. Déi Symbios am Fong, oder deen Austausch ass ganz wichteg. Mir hunn awer och zënter 98 ganz aner Moyene kritt. Wann ech eriwwer kucken, zum Beispill eng Philharmonie, mee och aner Kulturinstitutiounen, déi mëttlerweil d'Welt op Lëtzebuerg bréngen. Mir hunn och am Enseignement musical eng Masse critique kritt, déi eng ganz aner war, wéi se deemools de Fall war. A mir hunn eng Internationalitéit kritt, och am Enseignement, wou een einfach iwwert d'Grenze kann erauskucken. An ech mengen, et ass dofir de Moment gewiescht, ech war ee vun den éischten, deen ëmmer fonnt huet, wa mer just nëmme kucken, wat mer hei maachen, a mir enseignéieren dat, wat mer hei maachen, da kann dat iergendwou kontraproduktiv gi mat der Zäit. An ech si frou, dass d'Uni Lëtzebuerg och do, notamment mat hiren Austauschprogrammen, déi obligatoresch sinn, eben och déi Vue mat verkierpert, fir ze soen, ma mir wëllen hei en Enseignement sur place liwweren, dee wierklech dem Besoin gerecht gëtt. Mir hunn e Besoin a mir hunn och d'Qualitéit, wann däerf ech esou soen, fir dat kënnen weiderzeginn. Wann ee kuckt, déi Studenten och am artistesche Beräich, déi dono weiderginn an d'Groussregioun, hu selte Problemer fir weiderzekommen. Dat sinn esouguer déi do Joren iwwersprangen. Dat heescht, den Niveau selwer ass Gott sei Dank gesond a mir mussen elo probéieren, wat ech virdru gesot hunn, déi symbiotesch Wierkung mat dem Ausland am Fong geholl hinzekréien. An do ass d'Uni natierlech, ausserhalb vum Ministère, e grousse Partner fir déi 3 Conservatoiren. Et ass en Challenge, mee et ass eppes, wat mer zënter laangem am Fong geholl probéieren op d'Been ze setzen an de Startschoss ass am leschte September gefall. Wa mer elo schonn iwwer d'Ausland schwätzen, ass et net och gesond an d'Ausland studéieren ze goen, fir eben säin Horizont ze erweideren an eppes heihinner matzebréngen nees? Ech mengen, et kann net soen, datt d'Ausland onbedéngt besser ass wéi Lëtzebuerg, mee et soll een och net de Contraire soen. An dofir ass et ganz wichteg fir, jee no Spart, jee no no Beruff, ween en elo wëllt maachen, ass ass et ganz wichteg, zemol an der Kultur, fir net ze kleng ze denken. A wann ze kleng ze denken géif heeschen, zu Lëtzebuerg ze bleiwen, wär dat natierlech dramatesch, mee da muss en de Wee eraus sichen. Ech denken, kann een net soen, datt en Orchester hei. a priori manner gutt spillt wéi en Orchester op eng aner Plaz. Kann net soen, dass den Enseignant hei manner Informatioune matkritt huet op sengem Bildungswee wéi zu anescht, mee et ass ganz individuell einfach eng Foto dovun ze kucken. An ech denken, dass dofir wichteg ass, och déi Kanner, déi dat wëlle maachen, déi Jugendlecher, fir déi gutt ze guidéieren. An dat ass e Volet, mengen ech, wou mer och an deem ganze Kader vum Gesetz eis mussen och iwwerleeën, Wéi, wéi kënne mer Kanner guidéieren? Mir sinn e fakultativen Enseignement, muss keen et maachen, mee et ass esou villgefächert, et ass esou grouss, dass mer do och an engem reglementare Kader einfach kloer Bunne brauchen, eng kloer Sprooch. An ech mengen, dat ass wichteg, dass dat och emol opgeschriwwe gëtt. Dat ass dee Prozess, dee viru Joren ugefaangen huet, war net einfach, well mer aus enger Transmissioun kommen, déi och vun der Traditioun hier net onbedéngt dee legale Kader hat. An, mee et ass wichteg, dass mer dat kënnen och vermëttelen, fir einfach Kloerheet ze schafen a fir Verschiddener, an dat ass natierlech positiv, och kënnen eng Beruffschance domat opzebauen. Här Lacko, Dir hutt et d'éineschters gesot, et gi vill Moyenen zur Dispositioun gesat fir d'Léierpersonal, fir de Museksunterrecht opzebauen. Wat ass genee do geplangt elo déi nächst Méint bis zur Ëmsetzung am Fong 2022? Also d'Gesetz ass jo engersäits. Zur nächster Rentrée, wuel verstanen. Jo, d'Gesetz, wat mer elo, mindest wat am Moment an der legislativer Prozedur ass, dat heescht, wat geplangt ass, dat soll fir September 22 elo, also fir déi nächst Rentrée a Kraaft trieden, dat ass natierlech engersäits ass dat, dat regelt natierlech engersäits de ganzen, de ganze Kader, de finanzielle Kader, wou och den, den Här Eicher drop agaang ass virdrun. Dat regelt natierlech och verschidde praktesch Modalitéiten, wéi wou d'Gemenge sech quasi mussen drun halen, sech konforméieren, sech un déi Dispositiounen halen. Déi regelt, d'Gesetz regelt awer natierlech och déi Vielfalt un Offer, dat wat den Här Meyers elo just gesot huet, déi Vielfalt un Offer u Branchen, Fächer, Niveauen, déi déi kënnen enseignéiert ginn dorëmmer an deenen eenzelne Musekschoulen. An ech mengen, dass do och, wat wat de Marc Meyers gesot huet, do war Effektiv 2019, wéi den Enseignement musical an d'Éducation nationale komm ass, ass am Fong direkt, ware mer quasi confrontéiert, dass mer gesot hunn, okay gutt, komm mir schafen emol e legalen, e reglementaire Kader fir alles dat, wat ugebuede gëtt, well dat am Fong bis dohinner, dat war, do war oft, mengen ech, ugesat ginn, dat war awer ni richtig, ni richtig fäerdeg gefouert ginn. Ech mengen, do ass, do hu mer einfach emol deen, dee Kader geschafen, deen et einfach erlaabt, och transparent fir eng, fir eng Gemeng, dass eng Gemeng och weess, hei gutt, dat do ass dat, wat ech ka maachen. Natierlech kann eng Gemeng ëmmer vill méi maachen. Ech mengen, d'Gemengen hei zu Lëtzebuerg sinn natierlech, hunn natierlech, sinn an hirer Autonomie. D'Autonomie communale spillt natierlech och fir den Enseignement musical. Mee ech mengen, et soll einfach kloer och si vum, vum Législateur hier, de Kader ass gesat ginn, einfach fir ze soen, mä dat do, dat ass et. An eng Gemeng kann natierlech do nach méi maachen, si kann doriwwer erausgoen, mä einfach emol fir emol eng eng Basis ze hunn, wou ee ka soen, voilà, dat do, dat ass et. Ech mengen, dat ass alles, wat elo mam Gesetz entre autres reforméiert gëtt, einfach emol dee ganzen, fir fir datt dat iwwerhaapt emol ka lafen, datt mer do dee Stack hunn, datt mer dat kënne plangen, datt mer déi déi Reglementer hu wou mer soen, voilà, dat ass déi do Branche, deen do Niveau, do ass d'Unterrichtszäit ass déi do, an dann einfach, datt dat och, datt dat uniform ass. Fir all, fir all Musekschoul an awer och transparent fir all Musekschoul ass. Dorun natierlech och geknäppt hu mer de Finanzement, dat wou den Här Eicher virdrun drop agaang ass. Säit 98 ass dat am Fong, war dat net esou gehandhaabt gi wéi dat am 98er Gesetz ugeduecht war. Och do war et dem Educatiounsminister Claude Meisch ganz wichteg, wou en och vun Ufank un quasi gesot huet, en hätt gär en transparente System och fir d'Gemengen, en hätt gär eng Planungssécherheet, eng finanziell Planungssécherheet fir d'Gemengen, fir den Enseignement musical. dass dat keng Pandorabox ass. Am Moment hu mer effektiv, wéi den aktuelle Modell et virgesäit, mir hunn e plafonéierten, e plafonéiert Dëppen, wou all Joers e gewëssene Montant drakënnt an onofhängeg, ob elo eng Musekschoul méi oder manner Coursen hält, d'Dëppen ass ëmmer dat selwecht an et gëtt herno ënnert den, ënnert de Musekschoule mat engem Taux par minute gëtt et opgedeelt. An ech mengen, do vun deem Modell wollt de Minister och ganz kloer ewechkommen, einfach fir de Gemengen Planungssécherheet ze ginn, fir dass och d'Schouldirektioune kënnen och en toute objectivité natierlech och hir Rentrée an hir Coursen an hir Course plangen. Ech mengen, dat sinn alles emol déi technesch Saachen. An da kënnt natierlech dee ganze Volet, wat, wat, wat fir d'Schülerinnen an d'Schüler gratis soll ginn. Mir hunn e plafonéierte Minerval. Wat och bis elo aktuell de Fall ass, ass, dass déi Aschreiwungsgebühren uechter d'Land gekuckt, déi gi relativ wäit, kënne déi auserneegoen, vu relativ déiwen. Aschreiwungsgebühre bis awer relativ héich, wou et schonn richteg wéi deet am Portmonni vun den Elteren, wann hir Kanner an de Musekscours ginn. Och do wäert dat hei Gesetz wäert regeln, dass, dass mer e Plaffong vun där Aschreiwungsgebühr einfach national festleeën. An do kann da keng Gemeng, voilà, keng Gemeng kann dee Plaffong do iwwerschreiden, einfach fir do och ab do, wou d'Coursen net méi gratis sinn, fir do quasi ze verhënneren, dass duerno Kanner musse soen, ah, elo kann ech awer meng, oder Eltere musse soen, elo kann ech mäi Kand net méi schécken, well elo ass mer den, déi Aschreiwungsgebühr ass mer awer e bësselchen héich. An dann hu mer op där anerer Säit och, war 2016 de Chèque service accueil, war am Ufank och fir de fir de Museksunterricht gülteg. Deen ass 2016 ass deen erausgeholl ginn. Do ass am Fong e Subside au minerval agefouert ginn vun der deemoleger Regierung 16. An dee baue mer och aus. Dat heescht, do soe mer och, deen dee baue mer favorabel fir d'Elteren aus. Bis elo däerfen do d'Schüler net méi al wéi 14 Joer sinn. Do gi mer op op 18 Joer. A mir maachen och eng Staffelung beim Gehalt vun den Elteren, dass och do méi Eltere kënnen dervu profitéieren an net musse vläicht aus Rücksicht op den, op den, op dee Minerval, deen zwar wuel plafonéiert ass, mä wann een awer, wann een zwee, dräi Kanner huet an déi beleeën zwee, dräi Coursen, da kënnt awer do eng, eng, eng gewëssen Zomm awer zesummen. Ech mengen, dat sinn alleguer déi Saache quasi, déi, déi dat neit Gesetz sollen, solle mat regeln an och fit maache fir déi nächst, fir déi nächst Joren. An ech mengen, et ass natierlech och esou, dat war vläicht 98 esou, hu mer relativ, huet et relativ laang Zäit gebraucht, bis datt een un d'Gesetz wollt goe fir et ëmzeänneren. Mee ech mengen, dat ass, e Gesetz ass ni a Stee gemeesselt an do kann een natierlech och punktuell kann ee kucken. No zwee Joer, mengen ech, muss een och en Iwwerschlag maachen, wéi ass dat eent, wéi ass dat anert gelaf. A wann do muss vläicht och nogebessert ginn, dann ass dat natierlech selbstverständlech kee Problem. Dat heescht alles eben am Sënn fir de Museksunterrecht ze fuerderen, och fir manner bemëttelte Leit d'Chance ze ginn, fir eben kënnen dee Wee ze goen. Dee ganze Kader, vun deem Der elo geschwat hutt, Gilles Lacour, deen ass jo an Zesummenaarbecht mat der nationaler Programmkommissioun och decidéiert ginn. Rappléiert eis nach eng Kéier, Marc Meyers, wéi funktionéiert d'Programmkommissioun? D'Programmkommissioun ass, wéi gesot, en Organ, wat consultativ ass fir de Minister, wou e soll probéieren, mat de Leit vum Terrain, dat heescht, Syvicol ass natierlech och vertrueden, well dat de Patron ass vun deene Gemengen, déi eben den Enseignement musical och dann do ubidden, mee dass u sech d'Leit vum Terrain, dat heescht d'Direkter vun de Schoulen an där Paritéit, wéi se um Land ze fanne sinn, dat heescht déi dräi Conservatoiren, zwee Vertrieder vun den Associatioun vun de Musekschoulen an och d'UGDA, dat ass am Fong déi al Staffelung, déi wäert am Gesetz och nach eng Kéier der Aktualitéit ugepasst ginn, dass d'Besetzung, wéi se 98 ebe geplangt war, fir sech do, bon, dat hänkt vun de Sujete e bëssen of, zwëschent all 14 Deeg eng Kéier, mir hunn awer och schonn Momenter gehat, wéi elo déi Règlements grand-ducauxen um Ordre du jour waren, dass mer eis praktesch zweemol d'Woch gesinn hunn, fir do d'Käpp zesummenzestrecke fir eeben zwëschent der Form an dem Inhalt ëmmer eng gewësse Gerechtegkeet ze fannen. Ech hu gesot gehat, et si Schoulen dobäi, déi méi grouss sinn, aner méi kleng. Et sinn der, déi déi ganz Bandbreet vum jonken Alter bis dono bal dee professionelle Beräich ustriewen, aner, déi just nëmme sektoriell sektoriell ënnerwee sinn. An et ass, mengen ech, ganz wichteg an där Programmkommissioun déi Balance och do ze fannen. Dat war an de leschte Joren net ëmmer ouni Reiwunge méiglech, well natierlech jiddwereen och säin säi lokalen Usproch huet. Ech denken, d'Musekschoul selwer ass an där Hinsicht och ëmmer Représentant vun der Gemeng, déi se organiséiert. Do kommen och deelweis vläicht Revendicatioune mat dobäi. Et ass awer e Verhandele gewiescht, et ass en Ausschaffe gewiescht, wat ëmmer op engem kollegiale Kader war, wat u sech déi Wäerter, déi mer de Kanner wëlle vermëttelen, och wierklech och an d'Vitrine gestallt huet. Et ass e Prozess, ech ginn dem Gilles Lacour Recht, deen och net eriwwer däerf sinn. Et ass ganz kloer, déi Foto, wou mer gemaach hunn aus engem Terrain, dee sech enorm gutt entwéckelt huet, enorm kreativ entwéckelt huet, ass an de Règlement grand-ducal, ech wëll net soe gepresst ginn, mee trotzdem an enger, an enger kuerzer Zäit huet missen dat Dokument stoen, well eeben och Contrainten hannendru ware fir et an de legale Kader eranzekréien. An dat war e Prozess, deen engersäits wéi gedoen huet, well een eeben huet missten soe mer mol, zwëschent den de Borden, déi lénks a riets vläit méi wäit ausenee loossen, eng eng Kompromiss fannen an der Mëtt. Mee war extrem wichteg, mengen ech, och fir eis Landschaft, fir datt mer matenee schwätzen, fir datt op 10 Kilometer Loftlinn. Richtlinn net deen een A nennt, wat deen anere B nennt, wou einfach fir d'Leit, déi och ëmmer méi aus méi Communautéiten op Lëtzebuerg kommen, guer net méi verstinn, ëm wat dass et geet. Déi Transparenz ass ganz wichteg. An op där aner Säit eben och emol eng philosophesch Fro, eng humanistesch Fro an de Raum ze geheien, Ma u wien adresséiere mer eis? Et ass en Enseignement facultatif, dat ass ganz kloer, mee et ass e wichtege Bildungspartner. Ech si frou, dass de Minister dat och esou gesäit. An an där Wichtegkeet ass et selwer einfach ze definéieren, Wat sinn déi primär Missiounen a wat si vläit, wéi gesot, Missiounen, wou Schoule kënnen och nach niewendrun, peripher ophuelen? Ech denken, et ass wichteg, elo emol eng Kéier an deem Gesetz eng Ronn ze dréinen an ze kucken, wéi gesäit dat aus, net nëmmen op deene Voleten, déi natierlech och wichteg sinn, wat d'Finanzen oder wat d'Strukturen ubelaangt, mee och grad am Inhalt. An deen Inhalt ass eppes, wat eis alleguer um Häerz läit an der Programmkommissioun, fir deen esou gerecht wéi méiglech och dem Kand zur Verfügung ze stellen. Et ginn net nëmme Paganinien, déi bei eis erauskommen, et ginn där och. Et ginn och net nëmme Kanner, déi dat vläit hiert ganzt Liewe mat Freed maachen. Et sinn och vläit déi iergendwann eng Kéier gesinn, hei do ass eng Limite oder ech orientéiere mech léiwer an en aneren Hobby dran. Dat sinn awer och déi, fir vläit de Lien eriwwer ze maachen, wann ech beim de Pascal eriwwer kucken, déi awer mat ganz vill Engagement a Freed och dono an d'Kultur eraginn, an d'Haiser eraginn, Zuhörer, Zuschauer ginn, déi ech wäerten investéiere wëllen. An ech mengen, et ass extrem wichteg, dass mer all déi Clientèlen d'nämmlecht gutt begleeden, vum klengen Alter un. Dat ass den humanistesche Grondgedanken, fir ze soen, ma mir probéieren hinnen d'Toolbox ze ginn, mir probéieren hinnen d'Recepteuren esou opzemaachen, fir dass se hiert ganzt Liewe kënnen vun deene Wäerter profitéieren, egal wat se derno mat Musek, Theater, Danzen wäerte maachen, deenen d'Chance ginn, déi et wëlle weidermaachen an engem gudden Amateurberäich, ob dat also Musikgesellschaften ass oder an de Chéier, fir do probéieren, jo, hire Mann, hir Fra ze stoen, déi Satisfaktioun och erëmzekréien. An dat ass Eppes, wat zu Lëtzebuerg ganz wichteg ass, deen associative Beräich, dat ass eppes, wat eis eent, wat eis och als Integratiounsfaktor extrem muss an nächster Zäit verbannen, well d'Defie méi grouss ginn. E wichtege Punkt. An dann eben déi, dat muss net Paganini sinn, wéi ech sot, mee déi weiderginn, déi soen, hei, ech wëll mäi Beruff draus maachen, ech hunn déi Leidenschaft, déi huet mech esou gepaakt, datt ech dat wëll och op professioneller Ebene weiderbréngen, ma deenen eben och d'Sprangbriet ze ginn. An do ass et ganz wichteg, och de Kontakt mam Ausland ze sichen a mat deenen Associatiounen, mat deenen Haiser zu Lëtzebuerg, déi och eben den de Lien mam Ausland maachen. Dat ass e ganz wichtege Facteur, esou dass u sech d'Missiounen net méi einfach ginn, mee mir si virun enger Zäit gestart, fir eben ze kucken, wat ass eis wichteg an déi Flexibilitéit, déi mer och musse kréien, déi vläit an engem Reglement net ëmmer einfach hinzekréien ass an déi och net ka jiddwerengem gerecht ginn, déi Flexibilitéit zesumme mat de Kollegen, ob dat an der Nationaler Programmkommissioun ass oder an aneren Institutiounen, fir déi ze verteidegen, fir déi och no vir ze bréngen an déi Balance, fir nees op mäi Wuert erëmzekommen, ze schafen zwëschen deem, wat d'Form muss kënne garantéieren, vu staatlecher a vu Gemengesäit aus, an dat, wat déi Loscht, déi Leidenschaft, déi Freed um Musizéiere muss och mat sech bréngen am Inhalt. An déi Balance ass schwéier. Mee ech menge mir sinn zu vill, fir fir eis Bescht ze ginn, fir déi och hinzekréien. Dir hutt d'éineschters vun enger Toolbox geschwat, déi de Leit zur Dispositioun steet. Madame Thein, Dir hutt déi Toolbox och bei der UGDA. Erkläert eis mol, wéi wéi funktionéiert d'UGDA? Wéi vill Leit sinn do involvéiert? D'UGDA Musekschoul ass, wéi Der an der Intro richteg gesot hutt, an 23 regional a lokale Musekschoulen an hu mer och 4 regional Strukturen, wou mir Coursen ubidden. Insgesamt hu mer mat de Projets pédagogiquen, déi an de Grondschoul lafen, eng 6.000 Schüler uechter d'ganz Land. An d'Gemengen, déi ginn eis dann Enseignement musical, wou mir eis da ganz fir si drëm këmmeren, och Personal astellen, déi dann lokal, dat läit eis ganz vill um Häerz, bei d'Kanner ze ginn, bei si ze goen an mat de Maisons Relaisen, mat de Schoulen zesummeschaffen, well mir wëssen alleguer, den Alldag vun enger Famill gesäit esou aus, datt d'Elteren meeschtendeels net d'Kanner vun A op B kënne féieren. Dat heescht, mir probéieren awer de Kanner den Zougang ze erméiglechen, andeem mer bei si ginn, se ofhuelen, ebe mat deene verschiddenen Infrastrukturen zesummeschaffen an dann do eben eis Coursen ubidden. Mir maache jo dann net esou vill, mir ginn net esou wäit wéi d'Conservatoiren dat maachen, mä eise Credo ass natierlech selbstverständlech, déi Schüler, déi wëlle weidergoen, mer hinnen d'Méiglechkeet ze ginn, an e Conservatoire weiderzegoen an sech do nach eng Kéier mat engem aneren, an engem aneren Ëmfeld wuel ze fillen, well ech denke bei eis um Duerf, wann een um Duerf e ganz gudden Trompettist ass an et kënnt an de Conservatoire, do sinn der vläicht der 15. D'Konkurrenz belebt das Geschäft an dat ass natierlech ganz wichteg, dat ass en anert Ëmfeld. Dat heescht, mir encouragéieren natierlech och eis Schüler, déi déi wëlle weidergoen, weiderzegoen. An natierlech deen aner grousse Volet, dee mer hunn, ass eis Jonker ze motivéieren, an ee Veräin ze goen, well, wéi den Här Meyers scho richteg gesot huet, dat Veräinsliewen ass eemoleg. Ech mengen, all klengt Dierfchen. Schoulen hei bei eis huet seng eegen, säin eegene Museksveräin. An déi sollen natierlech duerch Jonker, déi bei eis an de Museksschoulen ausgebilt ginn, weider liewen. A wéi ech ganz am Ufank sot huet, oder den Här Lacko hat och scho gesot, Musek maachen alleng ass scho schéin, mä et ass natierlech nach vill méi schéin, dat zesummen ze maachen. Mir hunn elo iwwert d'finanziell Moyene geschwat, déi zur Dispositioun stinn, ebe fir de Museksunterrecht opzebauen an auszebauen. Wéi ass et eigentlech mat de Käschte vun engem Instrument? Kritt een do och gehollef als Famill, wann ee mierkt, okay, ech hunn ee Kand, zwee, dräi Kanner vläicht, déi an de Museksunterrecht ginn an déi awer Instrumenter brauchen? Här Lacour, ass op deem Plang eppes virgesinn nieft dem Rescht? Vum Ministère Säit elo net. Do muss ech soen, do si mir elo net, dee Volet ass net ofgedeckt. Mee ech denken awer, datt do ganz vill Musekschoulen, egal ob et déi vun der UGDA sinn, ob et d'AEMs-Schoule sinn oder ob et d'Conservatoiren sinn, meng ech, déi hunn Saachen en place, fir kënnen de Schüler och Instrumenter zur Verfügung ze stellen, respektiv et ginn och Geschäfter, déi da, wou een dat kann léinen oder lounen. Ech denken, do ass awer, do wäerten awer déi eenzel Schoule sinn do exzellent opgestallt, fir, fir do deene Schüler awer och kënne weiderzehëllefen. Dat däerf also keng direkt Brems sinn, Här Meyers. Jo, also et däerf op jidde Fall keng Brems sinn. Et ass ganz kloer, et ass e Cas par cas. Ech menge wann een effektiv, ob een 3 kann oder 5 oder eent just, op déi 3 elo wëlle Piano spillen, ass dat nämmlecht Instrument. Et ginn Instrumenter, déi kaschte méi deier, dat ass ganz kloer. Ech mengen, dass och do muss een op Qualitéit setzen. Op där aner Säit ass awer och den Accès ass och méi einfach ginn. Also et huet een trotzdeem méi Choix an Instrumenter mat mat dobäi. Also ech géif hoffen op jidde Fall, dass kee Kand zu Lëtzebuerg en Instrument net ka léieren, well et eng Fro vum Käschtepunkt ass. A wann dat wär, wéi den Här Lacou sot, ech mengen, dann huet all Direktioun vun de Schoule Moyene fir do och der Saach entgéintzewierken. Mir hate Kanner, déi ganz an enger ganz deprivilegiierter Situatioun waren, Flüchtlingskanner, déi och komm sinn a wou déi Gemengen, wou ech kennen, ommer wierklech eng exzellent Äntwert drop fonnt hu fir ze soen, mir maachen net nëmmen d'Häerz op, mee och de Portmonni an där Hinsicht, fir do kënnen ze ënnerstëtzen. Dat ass natierlech och fir Kanner hei, déi d'Moyenen net hunn. Also wa se näischt hunn, da solle se wierklech awer en Accès hunn zur Musek, well Dat ass eppes, mengen ech, wat extrem wichteg ass. Also Kanner sollen definitiv gefuerdert ginn, do ass jidderee sech eens. Dir hutt och d'éineschters gesot, Marc Meyers, et muss net jidderee Paganini ginn, mee Micky Thein, wann awer mol vläicht esou en Paganini en herbe do ass, erkennt Dir deen direkt a wat maacht Der mat esou engem? Dat ass natierlech eng schwiereg Fro. Vill Elteren Menge jo och scho si hätten e Paganini doheem mat 4 Joer. Ech perséinlech fannen dat ganz schwiereg mat 4 Joer een esou een Talent rauszefannen. Ech denken datt eis Enseignanten um Terrain do awer eng grandios Aarbecht maachen a ganz sécher kënnen entscheeden, wou ee klengt Talent verstoppt ass a wou net. An och scho wéi richteg gesot gouf, mir si jo net nëmmen do fir d'Paganinien ze erkennen a vläicht verstinn der, do geet dat Ganzt eréischt méi spéit op. Ech mengen vill vun deene berühmte Museker waren net vun Ufank un Esou gutt, dat kënnt eréischt am Laf vun engem Joer, vun, vum Liewen. Dat heescht, ee lo, dee lo net mat 4 Joer oder mat 7 Joer direkt super gutt ass an absolut Gehier huet, do ass net alles verluer, do ass nach vill méiglech. Den Direkter vum Stater Conservatoire huet d'éineschters ugeschwat, datt datt et eng Kollaboratioun gëtt tëschent Acteuren zu Lëtzebuerg an dem Museksunterrecht. Jo, am Museksunterrecht ginn et eng Rëtsch Kollaboratiounen iwwert d'Gemengen eraus. notamment iwwer d'Philharmonie mam OPL. Dës ass och konventionéiert, dës Aarbecht. Pascale Stiglitz, Dir sidd nach net vill zu Wuert komm fir haut, mee Dir hutt awer ganz gutt nogelauschtert, wéi ech Iech gesinn. Dir äntwert nämlech ëmmer esou mam Kapp, jo oder nee. Wéi eng Perspektive ginn et fir Museksschüler an der Philharmonie? Ja, ganz, ganz viele Perspektiven gibt es für die bei uns in der Philharmonie. Man muss jetzt vielleicht erst mal sagen, dass Programme für junges Publikum eigentlich äh, zur DNA von der Philharmonie seit der Eröffnung gehör, äh, gehören. Das heißt, ähm, wir haben von Beginn an immer schon an die besonderen Bedürfnisse von jungem Publikum gedacht und immer Musik im Konzert verstanden als Konzept, was als Voll ab Vollendung der Geburt möglich ist zu genießen bis eben äh, über den ganzen Lebensbereich bezogen auf die ähm, Schulen, die allgemeinbildenden Schulen passiert da wirklich ganz, ganz viel. Wir haben ein reich entwickeltes Schulprogramm und das wird eben auch äh, unterstützt und gefördert. Da gibt es schöne Perspektiven in der Zusammenarbeit auch mit dem äh, Ministerium für ähm, Kinder, äh, Jugend und Bildung. Da sind wir auch sehr dankbar drüber, das dazu führt, dass wir einfach ein ganz äh, reiches Schulprogramm machen. Jetzt ist es, glaube ich, interessant, noch mal zu unterscheiden, ähm, was in diesem Programm geschieht oder geschehen sollte. Ich glaube, das erste ist erstmal, dass in einer optimalen. ähm, Bildungs- und Musiklandschaft die Angebote von Musikunterricht in der allgemeinbildenden Schule, in den Konservatorien und Musikschulen, aber dann auch in den Konzerthäusern und den kulturellen Zentren, dass das optimal miteinander vernetzt ist. Und dann kann es natürlich nicht sein, dass wir Angebote einfach eins zu eins äh, duplizieren, dass wir also genau das machen, was die Konservatorien und Musikschulen auch machen, sondern wir versuchen, ähm, eine andere Dimension äh, in der Auseinandersetzung mit Musik anzubieten. Und das ist an erster Stelle erstmal der Konzertbesuch für junges Publikum mit den Familien, aber eben auch in den Schulen. Und das führt dann äh, zu einem reichen Programm, wo ähm, ganz maßgeschneiderte Konzertprogramme für Kinder und Jugendliche angeboten werden in verschiedenen Sprachen, ähm, auf Luxemburgisch, Französisch, Deutsch, ohne Worte, manchmal auch in anderen Sprachen noch. Ähm, aber auch ganz unterschiedliche Formate, also interdisziplinäre Formate, die visuell geprägt sind, wo eben den Kindern auch neben dem musikalischen Sinneseindruck eben auch noch was Visuelles geboten wird oder interaktive Formate oder moderierte Formate, das heißt ganz unterschiedliche Programme. Das ist das eine, aber das zweite ist neben dieser Förderung, sage ich mal, der musikalischen Rezeption im Konzert, was ein ganz wichtiger Punkt ist, gibt es ja auch noch die Frage, was machen die Kinder und Jugendliche selber? Und da machen wir eine ganze Reihe von sogenannten Partizipationsprojekten, also da, wo die Kinder und Jugendliche wirklich selber an, äh, eingebunden werden. Und da geht es immer um die Förderung der Kreativität, um die Förderung des eigenen musikalischen Tuns, aber auch darum, die Bühne accessibel zu machen für Kinder und Jugendliche, dass die Kinder wirklich selber auch mal zum Musiker und Performer werden können. Was ist, was wäre ein konkretes Projekt, zum Beispiel wenn 300 Kinder Seite an Seite mit den Orchestermusikern auf der Bühne spielen und zu, gemeinsam singen. Oder wenn zum Beispiel Jugendliche in die Philharmonie kommen und äh, eine Werkeinführung machen zu einem Projekt von dem, von dem OPL und dass da die, die Jugendlichen nicht nur eben was über Musik lernen, sondern auch Präsentationsfähigkeiten entwickeln. Also das sind zum Beispiel Perspektiven, die wir, die wir für Schulen bieten. Was vielleicht auch noch wichtig ist zu sagen, ist, ähm, dass diese Programme nicht nur, also wir publizieren diese Programme immer im Schulprogramm zu Saisonbeginn, die kann man auch natürlich einzeln auf unserer Webseite www.philharmonie.lu. Wichtig ist aber für alle Zuhörerinnen und Zuhörer da draußen, dass wir auch mit großer Freude maßgeschneiderte Programme in Zusammenarbeit mit dem Corps Enseignant, Enseignant entwickeln. Das heißt, wir bieten nicht nur Programme an, sondern nehmen Ideen von den Lehrerinnen und Lehrern auch gerne auf und äh, versuchen dann gemeinsam und im Dialog mit den Lehrerinnen und Lehrern die zu verwirklichen. Mhm. Wéi ass et dann mat der Synergie tëschent zum Beispill der Philharmonie an enger UGDA oder engem Stater Conservatoire? Genau, also der, das ist ähm, ein, ein anderes Feld und ähm, die Zusammenarbeit ist, ist sehr fruchtbar. Also jetzt gerade Marc Meyers und ich haben vor dieser Sendung darüber gesprochen, dass ganz bald äh, Side by Side ähm, die jungen Musikerinnen und Musiker, die jetzt allerdings schon entwickeltes Pro ähm, Niveau haben vom Konservatoire zusammen mit dem OPL ein Konzert gestalten, mit Programmschwerpunkt Amerika am 2.4.2022. Äh, mit der UGDA haben wir jetzt kollaboriert im Rahmen von unserem Festival Rainy Days für zeitgenössische Musik, wo 150 ähm, äh, Musiker einfach äh, ein Projekt, also ein, eine Komposition der luxemburgischen Komponistin Catherine Cons aufgeführt haben. Also da gibt es äh, eine ganze Reihe an ähm, Kooperationen und so soll das auch sein, denn gerade in dieser Vernetzung entstehen ähm, wirklich die spannendste Dinge dann auch für unser Publikum und für die jungen Musiker da draußen. Mhm. Spiert Dir zum Beispill, datt Kanner, Schüler generell gesinn méi oder aneschters motivéiert sinn vun uns, datt et zum Beispill eng Philharmonie gëtt zu Lëtzebuerg, déi Lëtzebuerg jo awer op eng aner musikalesch, europäesch an Weltkaart setzt? Micky Thein, wéi erlieft Dir dat? Bon, wéi ech schonn éinescht sot, mir hu jo éischter déi nach net esou wäit, mir hu just d'Division moyenne, de Conservatoire, d'Conservatoiren bidden do nach weider. Ech denken awer, datt fir eis Jonker, also wa mir Projeten hu mat der Philharmonie, hu mer och ganz vill Kanner, déi op eiser Bühn stinn. Ech mengen, esou eng ass eng eemoleg Chance fir e Jonken, op esou enger grousser Bühn ze stoen. An ech mengen, dat vergësst ee säi Liewen net, wann ee mat 9 Joer kann op der Bühn vun der Philharmonie virun enger ausverkafener jo, engem ausverkafene Sall kann optrieden. Ech mengen, dat ass eemoleg an dat selbst motivéiert natierlech och. An déi selwecht Begeeschterung ass warscheinlech och am Stater Conservatoire, Marc Meyers. Jo, ech denken, dat, wat de Pascal virdru gesot huet, déi Vernetzung, dat, datt ee global denkt, dat ass, wat extrem wichteg ass. An do géif ech mol net nëmmen op d'Philharmonie Bezuch kréien, mee op alleguer déi, déi, déi hallef oder ganz professionell Institutiounen. hei zu Lëtzebuerg einfach kënnen eisen, eise Schüleren en Sprangbriet, eng, eng, en eemolege Moment och bidden. D'Philharmonie ass do dee gréissten Partner an gëtt och där Verantwortung och gerecht. Dat misst se net onbedéngt direkt, wa se net iergendwou deen humanistesche Gedanke géif ënnerstëtzen. Dofir, also d'Philharmonie ass e ganz wichtege Partner, fir eeben och kënnen de part et d'autre ze weisen, de Lien mam Internationalen ze maachen, awer och all déi aner ronderëm, wou mer probéieren an a leschter Zäit, denken ech, eeben dat, dat vernetzt Denken ëmmer méi, méi hinzekréien. Dat ass en extrem wichtege Moment. Mir hu iwwert d'Zesummenaarbecht mat der Philharmonie geschwat, gëtt awer och eng Zesummenaarbecht mam OPL. Wéi déi ausgesäit, verzielt eis e leschten Expert vu baussen, dat ass de Patrick Coljon. Hien ass Senior Manager beim OPL. Hien huet och eng Musikalesch Introduktioun, dat ass en Auszuch aus dem Stéck Brothers in Battle vu Sunshine Music, och vu Shutterstock. Also Schüler kann mer ëmmer ophuelen. Well den Orchester ass jo op fir d'Weiterbildung vun de jonke Museker, deenen eng Chance ze ginn, och ze schnupperen bei eis. Dat heescht, mir bidden zum Beispill den de Projet Side by Side un mat de Conservatoiren, mat deenen 3 Conservatoiren, wou Studenten fir eng Woch kënnen an d'Rei vum OPL kommen an do mol eng Kéier schnupperen, wéi dat ass, an engem groussen Sinfonieorchester matzespillen. Si sinn all begeeschtert a mir hunn extrem vill Schüler, déi wëlle matmaachen. Zum Beispill déi lescht Joren hate mer ëmmer tëschent 60 a 70 Studenten am Orchester sëtzen. Fir dee Programm muss een ongeféier zweeten, éischte Präis hunn vun engem Conservatoire, dat heescht vun aus der Stad oder vun Esch oder vun Ettelbréck. Also ech muss soen, déi lescht Joren hu mer net vill Lëtzebuerger Kandidate gehat, déi postuléieren fir den Orchester. Dat heescht, et kënnt relativ selte vir, datt mer lëtzebuergesch Kandidaten hunn. An natierlech ee Lëtzebuerger, dee sech bei eis mellt fir e Posten, gëtt d'office invitéiert an de Concours, jo, an da muss e kucke wéi et da geet, ob en bis un Schluss kënnt oder net. Et hunn net vill Lëtzebuerger sech gemellt an de leschte Joren fir an den Orchester. Vläicht kënnt Der do drop reagéieren, Här Stiglitz? Ja, also die, die Frage ist natürlich, dass jetzt die Tätigkeit im OPL ähm, vielleicht auch in Konkurrenz steht zu, zu den reichhaltigen Möglichkeiten hier in Luxemburg einfach zu unterrichten. Und ich glaube, es gibt schon ein ganz, ganz beeindruckendes äh, Niveau und äh, viele talentierte junge Musiker in Luxemburg, die, die sozusagen auch absolut Teil vom OPL sein könnten. Aber es gibt doch da auch eine ganze Reihe, die sich dann einfach äh, für eine Karriere ähm, in den Konservatoire oder in dem Musikschulbereich ähm, entscheiden. Und das ist ja auch, Ähm, das ist ja auch, auch gut für das Land und gut für die Bildungslandschaft. Für uns ist es natürlich eine Ambition, ähm, sozusagen so viel künstlerisches und musikalisches Potenzial, wie es in dem Land halt gibt, auch zu aktivieren und zu begeistern für die Mitwirkung im OPL. Und da gibt es ja jetzt auch dieses Academy-Projekt, wo, wo man also das ist die Luxemburg Philharmonic äh, Orchestra Academy, wo man Teil vom Orchester werden kann über, über zwei Jahre. Und so versuchen wir eigentlich die, die ganze ähm, so denke ich, ist es so gut angelegt, dass man in Luxemburg wirklich äh, jede Talentstufe ausprobieren kann. Das heißt, man kann Side by Side dabei sein, man kann in der Academy dabei sein und vielleicht irgendwann äh, Teil vom Orchester werden. Wir haben ja auch luxemburgische Musikerinnen und Musiker, so ist es nicht. Mhm, genau. Mhm. Marc Meyers, wat wëllt Dir dozou soen? Jo, ech denken, dass effektiv déi Politik vun den Trapen, wou ee seet, ma et sinn ënnerschiddlech Niveauen an zum Schluss déi iewescht ass natierlech déi, huet de Concours reusséiert an kënnt an den OPL. Un den Trapen hu mer an de leschte Jore vill gebaut. Et sinn nach e puer Träppleken, déi vläit feelen oder e bësse méi wackeleg sinn, mee et ass d'Tendenz dohinner. An engem Land, wou och de sinfonesche Repertoire net onbedéngt zur DNA gehéiert. D'Mick huet virdru gesot, dat zesumme spillen an de Musikgesellschaften, Blosorchesteren oder Chorallen, dat ass eppes, wat natierlech an déi nämmlecht Richtung geet, mä wou net onbedéngt dee sinfonesche Gedanken ofdeckt. An et muss een awer kucken, dass u sech och grondsätzlech, wann ech un de Sträicher denken, dacks eng Mass Kritik och zu Lëtzebuerg net esou do war. Dat ass zënter Joren anescht, net nëmmen an der Stad, ronderëm d'Stad, mee och Iwwerall ass net au détriment hoffentlech vun de Bléiser. Mir sinn zu 3 Bléiser hei an mir verteidegen dat natierlech. Mee et ass kloer, datt do och d'Sträicher méi à l'honneur kommen an ech denke vläicht dee sinfonesche Gedanken och do wiisst. Dat eent mécht dat anert net futti, mee et ass, et ass mengen ech eppes wat sollt béidsäiteg ënnerstëtzt ginn. Gëtt vill vun den éischten an den zweete Präisser geschwat, déi ee muss hunn, fir kënne matzespillen. Wéi vill där Präisser ginn et a wéi ginn déi iwwer d'Joer verdeelt a wéi vill ginn der iwwer d'Joer verdeelt? Also wa mer vun zweeten oder éischte Präis schwätzen, dat ass elo net, datt een do e Pokal wéi am Sport gewënnt, dat ass am Fong einfach d'Denominatioun am Fong vun engem Ofschloss vun engem Niveau. Zum Beispill wann een elo. Dat ass awer scho mat Drock verbonnen, dat doten. Et ass, et ass en Examen, dee stattfënnt. Ech mengen, dat ass eisen, eise System ass esou opgebaut, datt am Fong ëmmer, et gëtt eppes gepréift, notamment wann een elo am Instrumentalcoursberäich ass, do gëtt dat regelméisseg gëtt dat gepréift. En Diplôme du premier cycle zum Beispill, dat ass deen éischten, dee mir och elo an eisem, an eiser Base réglementaire festgeluecht hunn. Do sinn awer d'Schoulen, déi och gär do dertëschent nach Zwëschen, Zwëschentester abauen, sou dass am Fong iergendwou juewe kënnt een da bis en éischte Präis. Den Eric Falquero vun der UNILU hat et och virdru gesot, quasi den, den Astieg, wann een elo wëll Instrumental, Instrumentalpädagogik am Kader vum Bachelor op der Uni Lëtzebuerg am BEM studéiere goen, Brauch een och en éischte Präis, dat ass am Fong esou den Ofschloss, deen een huet. Do kënnt herno nach d'Division supérieure kënnt nach hannendrun, mee den éischte Präis ass quasi awer schonn, dat ass e ganz, ganz héijen Niveau, wou och herno an der Beruffsperspektiv ass zum Beispill och den, dat ass d'minimal Ufuerderung, déi, déi och gestallt ass, fir kënne selwer Enseignant am Museksunterricht ze ginn, ass quasi, datt ee muss en éischte Präis a sengem, a senger, a sengem Fach hunn, fir och do kënnen aktiv ze ginn. Ech mengen, wat och, Dir hat virdru gesot, et si vill Lëtzebuerger do, sinn net vill Lëtzebuerger do. Ech menge mir hunn awer och natierlech, ech wëll dat och hei ënnersträichen, nieft dem, nieft dem OPL, wat natierlech um internationale Plang ass, en Orchester ass, deen extrem gutt etabléiert ass an och kann dorobber opbauen. Ech menge mir hunn awer och hei am Land och nach aner Perspektive fir fir Jonker, déi wëllen an de Beräich vum Orchestermusiker goen. De Marc Meyers huet et virdru gesot, notamment mir hunn eng eng Blosmusekszeen, déi déi ganz gutt développéiert ass hei, wou mer kënnen zanter laangem drop opbauen. Ech mengen, do ass, wëll ech awer och net et mëssen, eis Militärmusek ze erwähnen, ech menge wéi awer och, déi awer och ganz ville jonke Musiker, déi aus aus dem Enseignement musical erauskommen an do hir berufflech Perspektiv kënnen opbauen an an dann och do den Exame kënne maachen, fir dann Member an der an der Militärmusek ze ginn. Et sinn och nach aner Orchesteren, déi och am Land ganz aktiv sinn, wou awer och, wou een natierlech och als, wann ee Responsabel fir den Enseignement musical mat ass, wou een natierlech och frou ass, dass awer do och Leit wierklech eng Perspektiv hunn, net nëmmen op där enger Säit Enseignant ze ginn, mä awer och op där aner Säit sech nach kënnen sengem Instrument oder senger Branche, senger Haaptbranche weiderhin och ze widmen op engem professionellen Niveau als Profimusiker, dann an engem Orchester, egal ob et elo Blosorchester ass, dann Militärmusik oder Sträichorchester, Sinfonieorchester, dann natierlech wéi den, wéi den OPL. Also. Mir hunn de Mëtteg nach guer net iwwer digital Technologië geschwat, déi awer och an der Musek eng ganz grouss Roll spillen. Ëmmer méi, et ginn ëmmer méi nei Mëttel, digital Hëllefen, déi ee sech kann zur Säit huelen, fir eben ze progresséieren an der Musek. Wat haalt Dir dovunner? Vläicht Pascal Stieglitz, schafft Dir mat esou Methoden? Ja, absolut. Natürlich ist jetzt die Covid-Krise war ja so eine Art Katalysator, glaube ich, für Konzerthäuser auf der ganzen Welt und auch Orchester, das dieses Thema noch weiter zu entwickeln. Jetzt im Kinder- und Jugendbereich machen wir eben auch viel in Zusammenarbeit mit dem Ministerium. Wir haben verschiedene Livestreaming-Projekte ähm, entwickelt, die auch wieder maßgeschneidert einfach für die Schulklassen entwickelt worden sind, die auch zum Teil sehr, sehr intensiv genutzt worden sind. Und äh, es ist jetzt erstmal natürlich äh, toll, die Technologie verwenden zu können, um Konzerterlebnisse einfach noch einem breiteren Publikum zugänglich machen zu können. Uns ist schon aufgefallen, dass ähm, die Schulklassen aus dem ganzen Land in unsere, Kon in unsere Kinder- und Jugendkonzerte kommen. Ähm, aber natürlich äh, nimmt äh, die Bereitschaft, jetzt für Lehrer in den Bus zu steigen, immer weiter äh, ab, je weiter sie weg wohnen. Und dann äh, ist es natürlich toll, wenn man äh, digitale Projekte anbieten kann. Äh, da ist, da in diesem Bereich sind natürlich eine ganze Reihe von Arbeiten entstanden und wir sind äh, auch sehr interessiert, das weiterzuentwickeln. Ich glaube, dass gerade in der Mischung auch von äh, digitalen und Konzerterlebnissen auch die Zukunft für unseren Bereich liegt. Das heißt, dass man versucht, Konzerterlebnisse in Live in der Philharmonie zu vernetzen, auch mit digitaler Vorbereitung, äh, mit digitalen Elementen, die schon vorher stattfinden. Zum Beispiel, ich denke jetzt mal an den Bereich Konzertvorbereitung im Klassenzimmer oder vertiefende Erlebnisse, die rund um den Konzertbesuch gedacht sind. Also ähm, es ist äh, ein ganz, ganz wichtiges Zukunfts- und auch aktuelles Thema. Wéi ass et bei der UGDA? Ginn do och nei Technologien agesat? Jo, wéi scho richteg gesot, huet Corona eis alleguer kreativ gemaach a mir hunn och op vill, jo, op digital Medien hu missen zréckgräifen, fir eis Course kënnen ze assuréieren. Mir hu vill Online-Course ginn, mir hu vill Projete gemaach, déi online zesummegeschnidde gi sinn, wéi een, ech mengen, jiddwereen huet op de soziale Medien an deem leschte Joer e Kéier, Kannerkéier gesinn, déi zesummegeschnidde gi sinn. Vu sou Saachen hu mer natierlech profitéiert. Mee ech mengen, mir sinn alleguer frou, wa mer elo erëm geschwënn alleguer e ganzt Schouljoer normal kënnen en présentiel Coursen halen an elo mol d'Wësse vun deesen digitale Medien eng Kéier kuerz am Tirang verschwanne kënne loosse fir erëm richteg alleguer zesummen ze musizéieren. De Marc Meyers wollt nach eppes soen Jo, wéi d'Niki Richer eis gesot huet, ech denken, dass et ass ëmmer de Plan B. De Plan A ass deen, dass ee kann alles live maachen. Et ass eng eng Fro och vun Informatioun. Ech mengen, wann ee kuckt viru 40 Joer, wann een do e Stage wollt maachen iergendwou an der Welt, jo, dann entweder huet een e Plakat gesinn oder et huet een e Bréif fonnt, wou dat drop stung, oder oder et huet een net gemaach, well einfach d'Informatioun net gefloss ass. Do si mer natierlech vill weider. Och fir eis Jonker, fir sech ze orientéieren. Wann ee wollt zu zwee spillen an et hat ee kee Partner, da war dat esou. Hautdesdaags kann ee mat Music Minus One kann ee sech Librarien eroflueden, wou einfach de Faktor vun der, vum Spaass maachen, wou dee vill méi grouss ka ginn. Mee wéi gesot, et ass ëmmer nëmmen eng Hëllef, et ass ëmmer nëmmen eng, eng Stütz souzesoen. An, an dat, wat mer eis alleguer wënschen, natierlech erëmzekommen, ass fir kënnen en présentiel, wéi een och haut seet, fir kënne live Musek ze maachen. Mee et ass wouer, dass deen, deen d'Moyen vläit net huet hautdesdaags, ob dat vum Schoulkand ass bis dono vläit déi schonn méi fortgeschrëttene Schüler, huet eng ganz méi, eng vill méi grouss Palett, eng ganz aner Moyen zur senger Verfügung, fir ebe kënnen do och mat virtuelle Moyen sech einfach Informatiounen ze sammelen oder fir sech kënnen op Saachen ze preparéieren. Mee fir Musek ze héieren, zemools wann een zu méi spillt, an engem Ensemble, an engem Orchester, dat geet jo net ganz gutt iwwer digital Weeër. Ech mengen, do muss ee schonn beienee sinn an an d'Gefill och hunn, also richteg héieren, net mat engem Delay, deen duerch iergendwéi eppes Technesches beursaacht ass, verursaacht ass. Ech mengen, dat ass net de Problem, mee de Mënsch feelt. Wann de Mënsch net do ass, dat ass dee gréisste Problem. Mir hunn och eng Fro vum Fernand Delosch, deen eis nolauschtert, Firwat bidden d'Conservatoiren hei zu Lëtzebuerg ëmmer nach kee Musical-Cours un? Marc Meyers, ech bleiwen dann mol bei Iech. Ma de Fernand Delosch ass ee mat eise groussen Artisten an Pädagogen an deem Beräich. An ech denken, do ginn et Initiativen. Mir hunn eis relativ schwéier an de leschte Jore gedoen, do huet e vläit net Onrecht, fir vun deem, vun deem klassesche Programm, wéi mir en 98 och haten, eben an dat, Bon, modern ass e komescht Wuert. Ech mengen, et ass näischt esou onmodern wéi d'Wuert modern, fir eriwwer ze goen. An ech mengen, wann een, wann een d'Evolutioun de leschte Joer kuckt, kann ech mer gutt virstellen, dass och de Musical selwer an enger nächster Zäit do ass. Am Ausland ass e vill méi laang schonn aktiv wéi hei zu Lëtzebuerg. Dat ass ganz kloer. Ech weess net, firwat dass de Fall ass. Ech denken, well mer vläicht och peripher eng ganz aner, aner Vue drop haten. Mir hunn e klassesche Beräich gehat, deen als éischt duerch den Jazz u sech komplementär opgebaut ginn ass. Den Jazz huet och akademesch Fouss gefaasst. Dono ass et eriwwer gaangen an deene Branchen, ob dat am Gesang war, an Instrumenter, wou den aus dem Jazz den Rock Pop ginn ass, an Folk Modern komm ass. An an de Musical läit genau zwëschent dem Danz, zwëschent der Stëmm, zwëschent dem Instrument, zwëschent enger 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 gewëssener Modern mat engem klasseschen Ënnerbau. An an déi symbiotesch Aart a Weis d'Saach ze gesinn, ass zu Lëtzebuerg am Gaang ze wuessen, mee se ass wäit net ukomm. Mee wéi gesot, de Fernand ass ee vun de grousse Vertrieder, och international, dee sech do en Numm gemaach huet. An et wär sécher schéi, wann en dat, wat en deelweis scho mécht, also et ass net, datt et komplett net do ass, ech mengen, d'UGDA si Projeten do an esou weider, d'UGDA huet iwwerhaapt scho vill Projeten am Musical-Beräich souwisou gemaach, mee et ass eppes, wat natierlech elo manner present ass, wéi wann een eng Waardelëscht an engem Piano vläit am Zentrum huet mat 320 Kanner, déi wëlle Piano léieren. Mir sinn net grad op deem Niveau, awer ass sécher am Kommen. Gilles Lacote, Dir wollt och reagéieren. Voilà, ech mengen, et ass, wéi de Marc Meyers et gesot huet, dass effektiv zanter dësem Schouljoer ass emol zumindest deen Deel Musical ass an enger, an engem, an enger Branche, déi mer en place gesat hunn, och déi eng reglementaire Basis zanter September 21 kritt huet, ass och de Musical wéi de Marc et gesot huet, huet ugefaang, ka sech elo ufänken ze developpéieren. Dat ass effektiv richtig. Dat ass op verschidden Initiativen hin ass dat scho gelaf an eenzelne Schoulen. Mee et ass awer och elo dëst Schouljoer. De Marc huet gesot, d'Douglas Musekschoul bitt et un. Et sinn awer och verschidden AEMs Musekschoulen, déi den, déi de Musical ubidden, och mam Här Delloge als Enseignant. Dat heescht, dat wäert awer schonn eppes sinn, wou et wäert ganz interessant sinn, d'Evolutioun an den nächste Joren, nächste Joren ze suivéieren. An et ass och do, wou mer jo ëmmer erëm och soen, och de Schoulen bausse soen, och der Programmkommissioun soen, dass wann natierlech Evolutiounen kommen, stattfannen, kann natierlech och déi reglementaire Basis, déi jo natierlech do mit einhergeht, wéi déi Däitsch géife soen, dass déi natierlech och kënnen à tout moment ugepasst ginn an och adaptéiert ginn. An ech denken, dass dat och fir de Musical sécherlech kann, sécherlech kann an och wäert le moment venu de Fall sinn. Dann hu mer nach eng lescht Fro vum Fernand Delosch och, Firwat bitt den Enseignement musical keen Eenzelcours fir Kanner un? Also et ass net eng onwichteg Fro. Kanner musse jo bis 15 Joer waarden, bis se kënnen en Eenzelcours kréien. Do mengen ech ass net genau esou wéi et geduet ass. E mengt Eenzelcours am Chant wahrscheinlech, well Eenzelcours hu mer effektiv schonn ab dem Alter vu 6, 7 Joer. Dat ass, do kann ee verschidde Vuen drop hunn. Also et ass esou, datt effektiv verschidde Fächer, ob dat och am Art de la parole ass, réischt méi spéit ugeet. D'Tendenz en général ass zu Lëtzebuerg, datt alles wat soss méi, méi ale Kanner am Fong virenthale war, well ee gesot huet, et muss e gewëssen Intellekt do sinn, well ee gesot huet, d'Zänn mussen alleguer schonn do sinn, déi, déi richteg, oder aus aner Argumenter, dass dat amgaang ass, ëmmer méi wäit no vir ze goen. Et huet awer op där aner Säit, mengen ech, kee Wäert, fir do Etappen ze iwwersprangen. Mir si bei ganz ville Fächer amgaang, no vir ze goen, mee et muss een och emol kucken, Ass et just e Wonsch vun den Elteren? D'Micky huet virdru gesot gehat, dass d'Elteren och do vläit méi dacks hire Paganini gesinn. Ech mengen, dat muss ee Step by Step muss een et gesinn. An, mee deen, dee Step by Step ass amgaang an ech denken och an nächste Joren an alle Fächer. Also ech kréie grad confirméiert, jo, d'Fro huet sech op de Chant natierlech bezunn. Dann hate mer et richteg gesinn. Do bleiwe mer dann och stoen. Ech soen Iech villmools Merci. Mir hu elo e Bou gespaant, jo. Um Niveau vum Museksunterrecht deet sech vill. De Stellewäert vun der Musek hëlt awer bei deene Jonken zou. Dat ass eppes, wat mer wierklech elo verhalen hunn vun dëser Diskussioun. Vill Leit wäerten sech also deemno kënnen drop freeën, datt de Museksunterrecht deemno gläich och gratis ass. Ech soen Iech, wéi gesot, villmools Merci fir de Besuch am Studio, Micky Thein, Marc Meyers, Gilles Lacour an Pascal Stiglitz. Merci och Iech Nolauschterer dobaussen. Nach e schéine gudde Mëtteg. Weider geet et mam Pit Walté. Jazz Thursday.